superar crisis juntos. Estamos trabajando para construir una Unión Europea de los ciudadanos en toda la dimensión de lo que significan esas palabras. Los antieuropeístas en las últimas semanas han empezado a esgrimir argumentos que minaban el proyecto, pero ahora se encuentran ante este plan de recuperación y se quedan sin armas en sus argumentos. Ellos también necesitan Europa. Claro que no lo reconocerán jamás, es evidente, pero me parece que es algo evidente a día de hoy que esos proyectos nacionalistas ya no tienen cabida porque Europa ha hecho sus deberes, ha hecho un trabajo concreto, directo. Así que ha llegado el momento de ser claros cuando hablamos también de valores y no solo cuando queremos dinero de la Unión Europea. No se podrá llegar a un acuerdo en el que se hagan concesiones entre inversiones y valores. Europa no puede elegir uno o el otro, tiene que ser ambos pilares. Europa no es otra opción. Europa es un principio claro también para usted, presidenta en la Comisión, también para el Consejo, para el Parlamento Europeo. Porque, ¿qué ocurrirá si no lo conseguimos con la confianza de los ciudadanos que hemos conseguido recuperar estos últimos tiempos? Si, por ejemplo, el dinero del plan de recuperación, lo que invertimos para el futuro, acaba en los bolsillos de los que acaban por ser tachados de eurócratas. Yo espero que todos y cada uno de los Estados miembros de la Unión Europea se den cuenta de que hay que trabajar en esa credibilidad. Todos los Estados han pedido flexibilidad en el fondo de recuperación, pero las cifras son colosales y son deudas al final que se acumulan en las arcas a las que contribuyen los ciudadanos europeos. Por eso hay que luchar también contra la corrupción, contra los conflictos de interés. Europa no es algo abstracto y es la responsabilidad de todos la de estar en esa lucha por conseguir recursos propios para el presupuesto, porque de esa manera únicamente conseguiremos construir esa Europa del futuro. En los días tenemos que permitir que los ciudadanos europeos gocen de mayor prosperidad. Una etapa importante para conseguirlo ya se hizo en ese marco climático con ese objetivo de 55% de reducción de gases de efecto invernadero. Usted, señora presidenta, ha dado una respuesta con esa evaluación de impacto que ya había pedido mi grupo parlamentario. Es una decisión histórica y yo le doy la enhorabuena. La importancia de una decisión como esta de tener una evaluación de impacto es clara, pero ahora queremos también trabajar en el aspecto digital, en la independencia de los actores, en las tecnologías de la nube, etcétera. Todo ello son aspectos que van a determinar nuestra vida del mañana. Sería además irresponsable no actuar ante el elemento congratulo de su decisión de destinar por lo menos el 20% de inversiones a algunos puntos que son realmente relevantes. Construir una Europa verde, ecológica, digital, es algo que debe conllevar esperanza y no miedo, pero también hay que hacerlo luchando contra la carga administrativa y sin mermar libertades. Yo quiero una nueva libertad, una nueva inversión en los aspectos digitales, sociales, tecnológicos. Se trata de construir una Europa que no pierda fuerza ante un primer ministro británico o ante un líder turco que claramente tiene unos impulsos nacionalistas, o ante Putin, que lo que quiere es sembrar la discordia. Queremos una Europa que fomente también las zonas rurales. Queremos una agricultura en la que tengamos menos burocracia y generemos más rentabilidad para el agricultor y mejores productos para el consumidor. Queremos una Europa que esté al servicio del ciudadano y debes proponer esa Europa soluciones a los problemas. Yo creo que en los últimos meses hemos dado buenas respuestas, pero la crisis está ahí más que nunca y más que nunca los ciudadanos esperan una Europa reactiva y presente ahí donde sea necesario. Lo que hemos conseguido a través de nuestras soluciones y actos es algo que redunda en la credibilidad. Gracias en nombre del grupo ID.
El señor B. Semblable à des sourds, le proverbe s'applique à présent. Yo quería recordar a Heráclito que ha dicho cosas que se dirigen a ustedes. Usted habla del Estado de la Unión, pero la Unión se encuentra en un estado deplorable, impotente. La Unión Europea suscita sarcasmo en la escena internacional. No solamente la desconfianza de nuestros ciudadanos, sino la exasperación legítima de los pueblos ante la impreparación, falta de coordinación en la crisis sanitaria y esta autosatisfacción de las instituciones europeas tan seguras de sí mismas. Este plan de recuperación no va a funcionar, cuesta un montón de dinero. Lo importante es saber quién va a pagar. Siempre serán los mismos, los contribuyentes netos, los que van a pagar y que tendrán que pagar mucho más de lo que vayan a recibir. Usted ha evocado los recursos propios como la solución milagrosa, pero en nombre de nuestras naciones han contraído una deuda ingente de 750.000 millones. Va a pagar un impuesto sobre el plástico, sobre los GAFA para reembolsar esta deuda. Usted no plantea ni el calendario, ni el método, ni la garantía para el reembolso. Han evocado las transformaciones económicas, impuestos para la industria, para los agricultores, que serán menos competitivos ante una competencia mundial feroz, ya que para usted Europa tiene que ser un continente abierto a todos los vientos. No, por lo menos hubiéramos tenido que poner barreras protectivas. Durante la pandemia siguieron las negociaciones sobre el libre intercambio. Habría que fomentar la creatividad y protegerla con cupos, con derechos arancelarios, pero usted hace lo contrario. Limita por dentro y desregula las fronteras. Todas las siglas que usted ha mencionado no van a proteger el porvenir de Europa, sino que van a fragilizar Europa en la escena mundial. Y luego está el reto migratorio. La semana que viene habrá un pacto de migración. El asilo es una 5,3 millones de peticionarios de asilo. Tenemos a las puertas. Muchos no responden a los criterios para pedir asilo, sino que son inmigrantes económicos y por culpa de su laxismo se van a quedar. Y eso es dramático. Los dramas humanitarios son pretextos para que haya más y más laxismo. Hoy ha anunciado que habrá inmigrantes de Moria acogidos, con lo cual mañana no habrá ni siquiera Moria. Solamente si expulsamos a los clandestinos evitaremos los dramas y las muertes. ¿Dónde está la Unión Europea ante China? La crisis sanitaria ha revelado nuestra dependencia, nuestra vulnerabilidad ante el gigante asiático. La cumbre del lunes pasado ha parido un ratón, porque nosotros avanzamos milímetros y China metros, comprando puertos, nuestros aeropuertos, y la Unión Europea no obtiene nada a cambio, nada sobre la inversión, sobre los derechos humanos, el medio ambiente. Usted hace ética y ella política, y nos da algunas migas sobre las indicaciones de forma ilegal. Chipre hace perforaciones ilegales, multiplica las maniobras militares en el Mediterráneo. Santa Sofía es una mezquita y mientras tanto en 20 años el Banco Europeo de Inversiones, los fondos de adhesión le han entregado miles de millones, y la unión aduanera que le permite a Turquía comerciar con el mercado interior. Erdogan nos insulta, nos desprecia y nosotros seguimos pagando. Señora von der Leyen, usted dice que rechaza Europa primero, pero entonces Europa estará muerta, porque nuestros adversarios en el escenario mundial van a aprovecharse de esta falta de voluntad, de ambición y de esta incapacidad. Habrá normas medioambientales draconianas que matarán a nuestras empresas, y eso hace que usted tenga
conciencia. Se pone en peligro la seguridad de nuestros pueblos y usted tiene buena conciencia. En cambio, no es así. Les damos lecciones a China, ellos salen ganando y nosotros nos vamos a ver debilitados. George de Branos decía que el porvenir es algo que se Hungría ni para Polonia en cuanto al Estado de Derecho. Gracias por haber defendido los derechos del colectivo LGTBI. Y ahora tiene que haber una medida, es decir, el procedimiento de infracción, porque estas zonas libres
Aujourd'hui, en grande pompe, un nouvel objectif de réduction des émissions de gaz à effet de serre de 55%. Il est déjà bien en deçà des 65% scientifiquement nécessaires pour respecter l'accord de Paris. Et comment osez-vous affaiblir encore plus cet objectif par un tour de passe-passe en déduisant les émissions absorbées par les puits de carbone comme les forêts? Ce choix est irresponsable, Madame von der Leyen. Pour sauver l'humanité du réchauffement climatique, nous devons réduire nos émissions, pas bidouiller les comptes. Vous promettez la souveraineté industrielle, mais vous continuez à négocier à tout va des accords de libre-échange avec le Mexique, la Chine, le Mercosur et tant d'autres. Vous prétendez revoir le mécanisme de contrôle budgétaire, mais vous apprêtez à exiger des États bénéficiaires du plan de relance l'application d'énièmes réformes austéritaires dont personne ne veut. Vous empruntez le mot de résilience et parlez de nouveaux indicateurs de progrès, mais votre politique cherche encore la croissance à tout prix. Personne n'est dupe, Madame von der Leyen. Si vos mots changent progressivement, vos recettes restent les mêmes. Libre-échange, austérité, concurrence. Ces mêmes recettes qui nous ont menés au bord du gouffre. Pour faire face à l'urgence du moment, il faut tout changer. Notre boussole, notre unique boussole, doit être la bifurcation écologique et sociale. Elle doit s'appuyer sur la planification publique et la création massive d'emplois durables dans les transports, le fret, l'isolation des bâtiments, la transition énergétique. Elle doit être financée par le rétablissement de la justice fiscale, la taxation des profiteurs de crise, l'imposition des plus grandes fortunes et la fin des paradis fiscaux européens. Madame von der Leyen, vous avez parlé plus d'1h20 pendant ce discours. À aucun moment vous avez mentionné la justice fiscale, l'imposition des plus riches, les paradis fiscaux dans l'Union européenne qui gangrènent aujourd'hui la justice sociale de cette Union. Enfin, cette bifurcation ne pourra pas avoir lieu sans une mise à contribution de la Banque centrale européenne, à minima en annulant les dettes publiques qu'elle détient. Elle doit s'enclencher dès maintenant, dans le cadre d'un plan de relance ambitieux, où chaque euro d'argent public est conditionné à des contreparties sociales et écologiques pour l'emploi et le climat. Ça suffit les chèques en blanc donnés aux grandes entreprises qui polluent et licencient pour satisfaire leurs actionnaires toujours plus avides de profit. Une fois de plus, soyons lucides. Cette bifurcation ne se fera pas par magie en croisant les doigts pour que la main invisible du marché répare naturellement ce qu'il a détruit. Alors, Madame von der Leyen, si vous voulez sortir de l'incertitude, acceptez enfin de bousculer vos certitudes. Merci. Grazie. Onorevole Ferrara, non iscritti, un minuto per lei. Grazie Presidente. In uno dei momenti più difficili per l'economia, la salute e il lavoro, l'Unione Europea ha reagito con un recovery plan che prevede ingenti fondi contro la disoccupazione e per la transizione ambientale e tecnologica. Presidente von der Leyen, i tempi ora sono il nemico di questa ripresa. Bisogna procedere rapidamente e fare in modo che questa ripresa sia un'opportunità per tutti e non soltanto per pochi. Come Movimento 5 Stelle ci aspettiamo che il Green New Deal preveda investimenti solo in energia rinnovabile, senza elargire favori alle lobby delle fonti fossili. Bene poi la proposta annunciata sul salario minimo in tutti gli Stati membri dell'Unione Europea, una proposta che il Movimento ha già avanzato da tempo anche in Italia. Sulle risorse proprie, quindi tassa sul digitale, carbon tax, transazioni finanziarie, non ceda. Non possiamo aumentare il contributo dei Paesi membri già messi in difficoltà dalla pandemia e chiedere ulteriori sacrifici ai cittadini. Infine, sulla gestione dei flussi migratori è necessario un meccanismo che sia automatico ed obbligatorio e che preveda un'equa ripartizione delle responsabilità tra tutti gli Stati membri. Sul lavoro, ambiente, salute, rilancio economico i cittadini vogliono i fatti e noi siamo qui per loro. Grazie. Grazie. Adesso al termine del giro dei presidenti una prima replica della Presidente von der Leyen. A lei la parola. Thank you very much. So, listening to the extreme right shows again that there's a fundamental difference at looking at
the human being and the individual, we are convinced that each human being has a solemn dignity that can never be touched, independent where this individual does come from. And obviously, the extreme right has a different view. There are different types of human beings, them and us. And them, they have to be confronted with hate. But hate has never given any good advice. So we will always insist on the fact that this makes you angry. This makes him angry because we got him on the point where he sees that we are on a different soul, what that is concerned. And that is democracy. That is democracy. You have to bear with that. He cannot bear with the contradiction that you are preaching hate and we want solution and we want a constructive approach towards migration because it will always be with us. And therefore, this is a right moment for a fresh start on migration. And just two numbers. Every year, about 2 million people do come to Europe. 2 million. And 140,000 refugees. So we should be able to manage that. 2 million people are coming to Europe. There's a good reason by Europe, because Europe is a wonderful continent that offers a lot of opportunities. And this is normality. And on top, 140,000 refugees last year. We should be able, we have to be able to manage that. And therefore, we will put forward the legislation next week. There will be time to discuss it. The rule of law, with the new report we will put forward till the end of the month, the Commission is taking the most systematic and the most comprehensive approach to the rule of law in our history. Because never before we've looked in detail at these issues across every country, not just on the judiciary, which is important, but also on anti-corruption, media landscape, institutional checks and balances. And the report that will be published before the end of this month will face many, or will show many challenges. And then we will have a broad debate here to really confront that. And if it's necessary, and we do need new instruments, new tools, well, let's address it. This is what we're here for. That's why we do politics here. So that is a chance to move forward on that subject. Sie haben die Next Generation EU erwähnt und das Thema der Arbeitsplätze. Und dass nur jeder Euro einmal ausgegeben werden kann. Und das ist richtig. Und zu Recht die Forderung, im Digitalen mehr voranzuschreiten. Deshalb werden wir von Next Generation EU 20% in das Digitale investieren. Und das ist richtig. Wir haben jetzt einen Plan. Wir haben klare Ziele bis 2030. Wir haben klare Aufgaben in der Infrastruktur, bei den Daten, bei der Technologie, Gesetze, die wir auf den Weg bringen wollen. Das ist die Zeit, wo wir die digitale Dekade für Europa ausrufen müssen und auf den Weg bringen müssen. Und es kam der Gedanke zu Recht, dass wir bei den gewaltigen Investitionen, die wir mit Next Generation EU haben, dass wir unserer Verantwortung gerecht werden müssen, dass wir diese Investitionen präzise, zukunftsorientiert und effizient tätigen. Und meine Damen und Herren, ich habe auch Ihnen zugehört. Ich teile nicht den düsteren Blick auf die Welt, die Sie haben, sondern ich gehöre eher zu den Menschen, die mit der Hoffnung arbeiten und die mit Optimismus an Aufgaben herangehen. Und meine Damen und Herren, natürlich sind dies schwierige Zeiten, aber in allen schwierigen Zeiten, was war meistens das Problem, was uns gehindert hat, voranzuschreiten? Erstens die Trägheit, aus der derzeitigen Situation rauszukommen, und zweitens die fehlenden Mittel. Das ist jetzt anders. In diesen Corona-Zeiten, so wie wir sie jetzt haben, wollen wir nicht bleiben. Keiner will in diesem Stadium verharren. Das heißt, die eigene Trägheit
ist aufgehoben und wir alle wissen, wir müssen uns bewegen auf eine Welt nach Corona. Und jetzt ist die Frage, wie stellen wir uns die Welt nach Corona vor? Ich habe meine Vorstellung der Welt nach Corona dargelegt und ich glaube, viele in diesem Hohen Haus teilen sie. Und ich glaube, wir haben die Verantwortung, jetzt mit der tiefen Überzeugung, dass Menschen wissen, wir müssen uns nach vorne bewegen, europäische Führung zu zeigen, europäische Visionen zu entwickeln, die die Welt von morgen auch zeigen. Und wir haben die Investitionen. Und diese Investitionen vertrauenswürdig, effizient, zukunftsgerichtet zu investieren, einzusetzen, das wird unsere gemeinsame Aufgabe sein. Viele unterschiedliche Meinungen sind hier sichtbar geworden. Das ist das Schöne an der Demokratie. Lasst uns miteinander darüber streiten. Aber ich habe auch gespürt, sehr viel breite Mehrheit für eine gemeinsame Überzeugung, diese Welt nach vorne zu bringen, in eine grünere Welt, eine sauberere Welt, eine gesündere, eine kraftvolle, mit einer kraftvollen Wirtschaft, die in der Lage ist, den Weg in die Zukunft mit modernen Technologien zu führen, wie wir sie brauchen, damit dieser Planet auch überleben kann. Wir wollen die Zukunft gemeinsam gestalten. Wir sehen nicht den Untergang, sondern wir sehen eher den Fortschritt, die Möglichkeiten, die sich uns eröffnen. Und lasst uns daran gemeinsam arbeiten. Grazie Presidente. Adesso la parola a Michael Roth, il Ministro Roth, a nome della Commissione, del Consiglio. Pardon. Prego, a lei la parola. Vielen Dank, Herr Präsident, verehrte Abgeordnete, Frau Kommissionspräsidentin. In einer krisengeschüttelten Welt, in der Nationalismus und Populismus ihr hässliches Gesicht zeigen, in der die Demokratie unter Druck gerät und das Autoritäre wächst, geht es nicht mehr und nicht weniger um die Selbstbehauptung Europas. Und Sie haben heute, Frau Kommissionspräsidentin, einen optimistischen Blick der Zuversicht auf Europa gerichtet. Und dabei haben Sie unsere Unterstützung. Frau Präsidentin, Sie werden sicherlich nicht erwartet haben, dass der Rat jeden Ihrer Vorschläge uneingeschränkt teilt. Aber es ist wichtig, dass wir in diesen schwierigen Zeiten der Krise ein klares Signal des Zusammenhalts und der Geschlossenheit zeigen. Und dazu gehört selbstverständlich auch der Streit, und dazu sind wir bereit. Jede Institution, die Kommission, das Parlament, der Rat tragen ihre Verantwortung. Aber am Ende muss klar sein, dass wir in eine Richtung gehen, dass wir uns auf die wesentlichen Grundsätze zu verständigen vermögen. Und Frau Präsidentin, ich sichere Ihnen zu, dass wir Ihnen beim raschen Abschluss des größten Finanzpaketes in der Geschichte des vereinten Europas, dass wir Ihnen da alle Unterstützung zuteil werden lassen. Denn wir stehen bei den Menschen, die unter dieser Krise so massiv gelitten haben und immer noch leiden, im Wort. Die Hilfe muss da ankommen, wo sie am dringendsten gebraucht wird, und zwar unverzüglich. Aber, Frau Präsidentin, und auch da haben Sie unsere Unterstützung, es geht nicht nur darum, dass wir in Althergebrachtes investieren. Es geht um die Weiterentwicklung, es geht um den Neuaufbau Europas, es geht um einen sozialökologischen Umbau Europas. Und deswegen haben Sie unsere Unterstützung bei der Stärkung von Digitalisierung und Klimaschutz. Gerade der Klimaschutz macht deutlich, dass es in unseren Gesellschaften nach wie vor große Ängste und Sorgen gibt. Deswegen brauchen wir einen sozial gerechten Klimaschutz. Und deswegen haben Sie auch hier unsere Unterstützung, Frau Präsidentin. Der soziale Zusammenhalt im vereinten Europa muss gestärkt werden. Der deutsche Ratsvorsitz wird Sie darin unterstützen, dass wir beim EU-weiten Rahmen für armutsfeste Mindestlöhne entschieden vorankommen. Denn der Satz, den uns Nationalisten und Populisten immer wieder einzureden versuchen, dass der Klimaschutz ein Jobkiller sei, ist nicht wahr. Der Klimaschutz sichert zukunftsweisende Arbeitsplätze, aber es muss ein gerechter Klimaschutz sein, und auch hierfür haben Sie unsere Unterstützung. Die Europäische Union, Sie haben es zum Ausdruck gebracht, Frau Präsidentin, ist nicht in erster Linie ein Binnenmarkt.
Wir sind zuerst und vor allem eine Werte- und eine Rechtsgemeinschaft. Und diese Rechtsgemeinschaft und Wertegemeinschaft gilt für alle. Und hier unterstützen wir Sie beim Aufbau einer stärkeren Rechts- und Wertegemeinschaft. Wir unterstützen die Einführung der Rechtsstaatskonditionalität. Wir unterstützen Sie beim Aufbau eines Rechtsstaatsmechanismus, aufbauend auf dem Bericht, auf den wir uns schon freuen und den wir mit Spannung Ende September erwarten. Sie haben unsere Unterstützung, Frau Präsidentin, dabei, dass wir in dieser krisengeschüttelten Welt mit einer Stimme sprechen. Sie haben die großen globalen Akteure angesprochen, Russland, China, andere. Das wirksamste Mittel gegen das Gift der Spaltung ist der Zusammenhalt. Dass wir es immer wieder schaffen, eine Synthese zwischen unterschiedlichen Positionen zu bringen, das ist im Rat schwierig, das ist in allen Institutionen schwierig. Aber wir sind dazu bereit. Und Frau Präsidentin, Sie haben auch unsere Unterstützung beim Aufbau einer Migrations- und Asylpolitik, die der gemeinsamen Verantwortung, der Solidarität und der Humanität verpflichtet ist, weil Migration und Flucht keine nationale Bewährungsprobe allein, sondern eine globale und eine europäische Bewährungsprobe ist. Europa ist der Ort, an dem wir alle ohne Angst verschieden sein können. Hier zählt nicht die Religion, hier zählt nicht die Frage, woher du kommst, an wen du glaubst. Hier zählt nur eines, dass man sich zu diesen Werten, für die Europa steht, bekennt. Und nur so wird unser Europa überleben. Und wir werden Sie dabei im Rahmen unserer Möglichkeiten unterstützen. Vielen Dank. Grazie Ministro Roth. E adesso apriamo il dibattito. Onorevole Niebler, 2 minuti per lei. Herr Parlamentspräsident, verehrte Frau Präsidentin, verehrter Herr Ratspräsident, liebe Kolleginnen, liebe Kollegen! Wir befinden uns im Krisenmodus. Covid-19 ist längst nicht ausgestanden. Das Virus bestimmt weiterhin unseren Alltag, unser Leben, unsere Wirtschaft. Viele unserer Bürger sind verunsichert. Unsere Wirtschaft steht unter enormem Druck. Ich denke, in Krisenzeiten wie diesen ist es wichtig, Sie haben es angesprochen, Vertrauen zu schaffen und vor allen Dingen auch die richtigen Prioritäten zu setzen. Und Priorität 1 ist für mich die Gesundheit unserer Bürgerinnen und Bürger. Und da muss ich der Europäischen Kommission ein Kompliment machen, 16 Milliarden Euro zu mobilisieren für die Entwicklung des Impfstoffes. Frau Präsidentin, das finde ich großartig, genauso wie Ihre Bemühungen, dass der Impfstoff, so er dann entwickelt ist, auch unseren Bürgerinnen und Bürgern in Europa zur Verfügung gestellt wird. Priorität Nummer 2 muss in meinen Augen unsere Wirtschaft sein. Wir müssen unsere Betriebe durch die Krise führen. An unseren Betrieben hängen die Arbeitsplätze, an unseren Betrieben hängen unsere Sozialsysteme, hängt unser Wohlstand. Und die Zahlen, die ich aus meiner Heimatregion mitnehme, die in ganz Europa sich widerspiegeln, sind in meinen Augen alarmierend. Stellen werden abgebaut ohne Ende in meiner Region. MAN 10.000 Stellen, Schaeffler Continental, Airbus streicht. Die Flughäfen sind weitgehend lahmgelegt, die Messehallen stehen leer, Künstler, Kreative haben keine Arbeit. Wir sind wirklich mittendrin und alles läuft auf Sparflamme. Und ich stelle fest, es ist nur die Spitze des Eisbergs. Europa hat mit dem Wiederaufbauplan, glaube ich, einen kraftvollen Aufschlag geleistet. Aber für mich ist es jetzt wichtig, dass wir uns bei weiterer Regulierung und mit weiteren Belastungen gerade für unsere Betriebe, vor allen Dingen für unsere mittelständischen Familienbetriebe zurückhalten. Ich teile ambitionierte Klimaschutzziele, aber es kommt bei der Umsetzung auf die Einzelheiten an. Und da möchte ich Sie, Frau Präsidentin, und die ganze Kommission einfach ermuntern, die Mechanismen anzusetzen bei der Umsetzung des grünen Deals, des Klimaschutzprogramms, die unseren Erfolg in Europa ausmachen. Setzen Sie auf marktwirtschaftliche Instrumente, auf die Ausweitung des Emissionshandels, setzen Sie auf Technologieneutralität. Elektrifizierung allein kann die Lösung nicht sein, und nehmen Sie vor allen Dingen unseren Mittelstand mit. Covid-19 ist Krise. Wir müssen jetzt in der Situation, glaube ich, auch unsere Politik an diesen Krisenmodus anpassen. Herzlichen Dank.
Agora a palavra a Miriam Dalli. Minuto. Grazzi, Chair, l-odwa tajba. F'dan iż-żmien ta' kriżi minħabba din il-pandemija, ir-rwol tagħna huwa li nibnu mill-ġdid l-ekonomiji tagħna biex ikunu reżiljenti u jkunu preparati għall futur. Għalhekk huwa pożittiv li dalgħodu smajtek issemmi l-prijorità lill-aġenda diġitali u dik ambjentali. Hija urġenti llum aktar minn qatt qabel. Jekk verament irridu nilħqu l-miri tagħna ta' carbon neutrality sas-sena 2050, irridu nibdew naġixxu millum. Għalija huwa pożittiv li l-Kummissjoni Ewropea ippreżentat il-pjan tagħha biex sas-sena 2030 innaqsu t-tniġġis b'minn tal-inqas 55%. Nafu li x-xjenza titlobna ħafna aktar minn hekk. Għalhekk li dan il-grupp politiku huwa kommess li jara li ma jiddaħħlux loopholes biex innaqsu u ndajfu dik il-mira. It-tieni punt huwa dwar il-qasam tas-saħħa. Irridu naċċertaw ruħna li jkollna aktar kompetenzi fejn jidħol il-qasam tas-saħħa. Għalhekk li ser naraw li ma jkunx hemm tnaqqis fuq programm daqshekk vitali u importanti. U l-aħħar punt l-immigrazzjoni. Nistenna li fi żmien li ġej naraw patt dwar l-immigrazzjoni ħafna iktar b'saħħtu. Irridu soluzzjonijiet innovattivi. Is-soluzzjonijiet tal-bieraħ la huma jaħdmu llum u lanqas se jaħdmu għada. U jekk verament irridu li s-solidarjetà ma tibqax paroli fuq il-karta imma ssir fatti, irridu naraw li verament ikollna l-miżuri u l-għodda biex nindirizzaw din l-isfida. Grazzi. Muito obrigado. Tem agora a palavra Malik Asmani por 2 minutos e 30. Yes, thank you. Dear Madam President, I think we can all agree it has been a turbulent first year for this Commission and for us all. You and your team started this mandate with high ambitions. But then the world was faced with perhaps the biggest health crisis in our history. COVID-19 began to spread in Europe and everything came on hold. Now that we have overcome it, this first shockwave of this pandemic, we have to pick up our moment again. Not just to overcome this health crisis and protecting and creating jobs, but also by moving forward on other priorities. Take, for example, the awful scenes in Camp Moria last week. You were already referring on it. This is not the moment to look away, to kick the can that's called migration policy down the road once more. This is the moment we have to decide. What is happening on Lesbos is unacceptable. And we have a European responsibility to put place in a sustainable migration policy so that we can avoid unnecessary suffering, so that we can regain control on migration. And I'm glad to see that the Commission will present proposals next week. Last year, you said in this House, our greatest achievements have always come when we are bold. And my question will be, will you be bold now? Secondly, the rule of law. How can we lecture other nations on the respect for rule of law when the rule of law is no longer respected in part of our union? Rule of law can never be compromised. These are your words, and I share them. What will you do to ensure the EU remains a credible ambassador for rule of law in the world? Are you standing next to us to have a rule of law conditionality in our new budget? We have an obligation to our voters, to our citizens of the EU to deal with this and other challenges. The green transition, but also the digital transition. They are equal for me. They are going hand in hand. Our foreign policy response that needs to be stronger and bolder in order for the EU to become the geopolitical actor you yourself spoke last year. We have to show the courage to focus on these priorities and set the wheels in motion. Madam President, this year is going to be a real test case for you and your team. I ask you, are you up for it? Ready with renewed energy? Thank you very much. Obrigado. Tem agora a palavra Marco Campo Menosi, 1 minuto e 30. Grazie Presidente. Ringrazio la Presidente von der Leyen, anche se
mi è spiaciuto molto che se la sia presa con l'unica opposizione vera che siede in questo Parlamento. Mi è spiaciuto molto non ascoltare autocritica rispetto agli errori fatti su politiche economiche e commerciali dalla Commissione europea negli anni scorsi e mi è spiaciuto molto vedere un disallineamento rispetto alla propaganda che il governo italiano in questo momento sta facendo su recovery, un governo italiano che non riuscirà a fare tutto quello che sta promettendo ai propri cittadini. Io credo che alla luce di tutto questo si possa dire che stiate sottovalutando la crisi che stiamo vivendo e che vivremo nei prossimi mesi, stiate sottovalutando quello che ci dicono gli Stati Uniti rispetto alla Cina. È clamoroso come per esempio non abbiate citato sul panorama geopolitico internazionale gli accordi che Israele, grazie all'amministrazione Trump, sta stringendo con alcuni paesi arabi. Ed è clamoroso come su Cina e Turchia il coraggio purtroppo manchi ancora. Vede, la mia famiglia viene dalla lotta al fascismo, quindi delle sue minacce io non ho alcuna paura. Quando nel 1943 mio nonno ha fatto cadere la statua di Mussolini dalla sede del comune di Santo Stefano d'Aveto, si figuri che cosa sapeva che poteva andare incontro. E invece rispondo anche a Weber, che ha citato il leader del mio partito. Sì, Matteo Salvini è un vero patriota italiano, è un patriota italiano che ha difeso i confini dell'Europa e che il 3 ottobre prossimo a Catania andrà di fronte a un tribunale. Se questa è la vostra idea di democrazia, io preferisco subire i vostri attacchi e state tranquilli che le risposte le troverete sempre da me e soprattutto dai cittadini che sono dietro di noi. Grazie. Obrigado. Palavra agora para Jordi Solé. Minuto. Gracias, President. Madam President, we've been through difficult times this year and still difficult times lay ahead of us. So many challenges overlapping, you mentioned them. That's why it's so important that this time the EU, contrary to the 2008 crisis, stands by its citizens. That the EU shows it's useful for fighting a pandemic, for helping the economies recover, for taking care of people and business most affected by the crisis, and useful for transforming these economies into greener and fairer ones. But the EU also has to deliver when conflicts on democracy and self-determination arise inside the Union. Madam President, it's not me who should be addressing you right now. It should be Oriol Junqueras, elected MEP and one of the Catalan political prisoners shamefully behind bars for now almost 3 years. Yes, here Europe must deliver too, because this injustice is a stain not only for Spain but for the whole of Europe. So help them and the exiles be back home and demand the Spanish government that once and for all be brave and negotiate a solution for Catalonia based on respect and real democracy. Thank you. Obrigado. Segue-se agora Peter Lundgren. Minuto. Tack för ordet. Vi har nu lyssnat på anförandet, linjetalet av kommissionspresidenten. För mig var det slående hur lik det var en extrem vänsterföreträdare. Där man klart och tydligt visar att det är våra åsikter som är de rätta. Skulle ni våga att ha andra åsikter, då ska ni stämplas som hatiska och extrema. Och det är då jag frågar mig som svensk medborgare som står här idag, varför ska vi vara med och betala för det här? Varför ska Sverige låna upp pengar för att ge bort de pengarna till andra EU-länder utan att få något tillbaka? Ja, det är en sanning med modifikation, för vi får ju skulderna som vi lämnar över till våra barn och barnbarn som de får betala under många, många år. Vi har stora problem i Sverige med ständiga skjutningar och bombdåd, precis som andra länder, Tyskland till exempel. Jag tror vi alla minns kansler Merkels tal, Wir schaffen das. Nej, det gjorde ni inte. Ni har minst lika stora problem som Sverige har, och ju längre ni ihärdar i byggandet av Europas förenta stater,
desto snabbare kommer det fler folkomröstningar om utträde av EU. Tack. Obrigado. Segue-se agora Nikolai Villumsen por minuto. Kære kommissionsformand Ursula von der Leyen, planeten har feber, isen smelter, skovene brænder. Der er akut brug for klimahandling, og der skal handles hurtigt, hvis vi skal undgå, at krisen kommer fuldstændig ud af kontrol. Vi ved fra videnskaben, at 55% reduktion i 2030 ikke er nok. Vi har brug for mindst 65% reduktion, hvis vi skal leve op til Paris-aftalen. Gør vi ikke det nødvendige, så vil katastrofen ramme os hårdt. Kommissionsformand, lyt til ungdommen, lyt til klimabevægelsen, lyt til videnskaben og sæt gang i den nødvendige klimahandling nu. Muito obrigado. Segue-se na nossa lista Ivan Vidibor Sinčić por minuto. Thank you, Mr. President. Dear friends, colleagues, peoples of the European Union, the greatest economic crisis of our time has been knocking on our doors. Tens of millions of people are being threatened by poverty, hunger, and civil unrest. It's high time we do something. You have left over 100 million people after the last crisis in 2008 in poverty. How many do you intend to live in poverty after this crisis? I'm hereby inviting you all to implement universal basic income on all Europe. I'm ready to do whatever it takes to prevent my fellow Croatians and other nations of the European Union from going bankrupt. If we fail at this, if we don't make this step, then the Europeans will be on the breadline, stripped from everything. I'm asking for no charity. I'm asking to give people back what was taken from them by unjust crisis, by artificial crisis, and by bad policies. Many lives have already been ruined. Let us not ruin the lives of our children. Let us take this historic responsibility. Thank you. Muito obrigado. Tem agora a palavra Siegfried Mureşan por 2 minutos. Thank you, Mr. President. President von der Leyen, thank you. Thank you for your ideas, your initiatives and your proposals. The proposals made by the European Commission over the course of last year and adopted by the European Parliament have saved lives in Europe, have helped care for people in need, treat people affected by the virus and helped overcome the crisis. Now is the time to start further strengthening the Union, further building the European Union, making it fitter for the future. A Union which is open, which is inclusive, which cares for those in need and in which we can all strive. A Union in which we are all winning, in which people can strive, in which enterprises can innovate, can develop, in which countries are helping each other. And to achieve this, we need the right tools. And the main tool in order to achieve our objectives is the budget of the European Union. The budget is the holy grail to fulfilling our commitments. Without an ambitious budget, all our commitments on greening, digital, helping young people, helping farmers, better protecting our borders remain only empty words. And what shall we do? Now is the time to equip the European Union with own sources of revenue. Own resources. Own resources mean a stronger, a more stable, a more solid European Union. We must put in place own resources as early as the year 2021 to help pay back for the costs of the crisis and to help deliver to the people what we have promised. Own resources means that we can finance the traditional priorities of the European Union and we can also finance new priorities of the European Union. We can invest in research, in innovation, we can help farmers, we can protect all of our borders.
It means that we can deliver on what people are expecting from the European Union. And Madam President, 1 year from now on, we will all remember the hard times, but we will be judged by our actions. This is why I kindly request that you stand with us, you stand with the European Parliament to equip the Union with an ambitious budget, with a strong budget, so we can deliver what people are expecting from us. Thank you very much. Muito obrigado. Segue agora Henrique Andrieu, minuto. Madame la Présidente, nous sommes à un moment crucial pour le devenir de l'Europe, et vous nous l'avez dit. Et si nous souhaitons qu'elle reste un acteur essentiel sur l'échiquier international, nous devons nous en donner les moyens aujourd'hui et demain. Et si le plan de relance est un pas majeur et semble aller dans la direction de la solidarité, il est conjoncturel et il ne doit pas cacher la faiblesse et les limites du futur budget européen. L'Union a besoin d'un budget pluriannuel fort, ce qui implique les moyens financiers et de les financer, celui-ci avec notamment la création de plusieurs ressources propres et au premier rang d'entre elles la taxe sur les transactions financières. Par ailleurs, nous devons nous arc-bouter sur ce totem qu'est l'état de droit, sans lequel l'Union européenne n'existerait pas. Oui, nous devons surmonter collectivement cette crise sans précédent et nous emparer de ce moment pour faire de l'Union le fer de lance d'une transformation profonde de nos sociétés vers plus de bien-être pour toutes et tous, sur le plan social et environnemental. Oui, il y a urgence climatique, oui, il y a urgence sociale, et nous avons collectivement plus le droit à l'erreur. C'est pourquoi nous exigeons de votre Commission et de votre Collège non seulement de la clarté, mais de l'audace. Madame la Présidente, de l'audace pour tous et en particulier pour les plus démunis. Muito obrigado. Segue-se agora Stéphane Séjourné, 2 minutos. Merci, Monsieur le Président, Madame la Présidente de la Commission. D'abord, je voulais dire aux collègues qu'il ne faut pas laisser s'installer le clivage qui essaye d'installer l'extrême droite et l'extrême gauche de cet hémicycle sur le fait qu'il y aurait les lucides de leur côté, ceux qui avaient vu les choses, et puis les eurobéats, ceux qui ne voient rien, ceux qui sommes pour l'Europe, qui regroupons les socialistes jusqu'au PPE. Je pense que c'est assez dangereux de voir cette lecture-là. Et puis, la lucidité, c'était d'abord de faire des propositions dans cette crise. J'en ai pas beaucoup entendu de la part des deux groupes d'extrême gauche et d'extrême droite dans cet hémicycle. Et il faut quand même le rappeler dans ce débat qui est important pour l'avenir de l'Europe. D'ailleurs, cette crise et cette année nous aura quand même à la fois déroutés et étonnés dans la manière dont elle s'est déroulée. À la fois parce que la crise sanitaire a bloqué l'ensemble de nos institutions, y compris notre fonctionnement à nous. Les mesures, évidemment, de rétablissement des frontières sont des mesures qui nous ont également étonnés dans la manière dont ça s'est passé. Et puis, Madame von der Leyen, à l'instar aussi de cette année, la Commission nous a étonnés et déroutés. Étonnés parce que je pense que ce que vous avez initié, et le pacte et l'accord qui a été initié avec l'accord franco-allemand est à la hauteur. Je pense que les réponses dans votre discours sont aussi à la hauteur. Mais il faut voir aussi, et je reprendrai les éléments de lucidité, nos fragilités, à la fois institutionnelles, organisationnelles, dans la manière dont s'est passée cette crise. Et d'ailleurs, ça fait maintenant 1 an que nous sommes élus et il n'y a que peu de textes législatifs qui sont sortis aujourd'hui de la Commission. Alors, il y a eu le Covid, certes, mais je ne sais pas quel Parlement national attendrait 1 an avant de voir un programme de législature arriver. Donc, il y a urgence aujourd'hui et je retrouve dans votre discours un volontarisme pour cette future année que j'espère de mes vœux pour accélérer les réformes et accélérer l'urgence à la fois que nous portons depuis le début de cette mandature. Merci. Muito obrigado. Segue agora Gerolf Annemans por minuto. Mevrouw, ik ben boos. Niet zozeer omdat u hier vandaag met zoveel vuur uw haat hebt geëtaleerd
voor mensen, human beings, die u voor het gemak allemaal extreem rechts hebt genoemd. Ik ben boos omdat ik de woede wil overbrengen van miljoenen Europeanen over de gang van zaken. Als ik het aantal dogma's optel die u hier vandaag hebt geproduceerd, mag ik spreken van een religieuze toespraak. Een religieuze toespraak in de kathedraal van de democratie, met veel bombast, maar toch een schandaal. Een schandaal omdat u van dat Europese Unie-platform, dat een vorm van vrije samenwerking van vrije naties zou moeten zijn, dat u daar meer dan ooit een totaal geïntegreerde, door immigratie aangewakkerde eenheidsstaat van hebt gemaakt. En daarom breng ik die woede over. Wij zijn boos. Ondanks 88 miljard euro minder bijdrage van het Verenigd Koninkrijk hebt u dat meerjarig financieel kader verhoogd. En daarbovenop, samen met het coronafonds, hebt u in feite de middelen en dus ook de politieke projecten van deze Europese Unie verdubbeld. Dat is onaanvaardbaar. U maakt van dat Europese continent iets dat wij niet gewild hebben. Dank u. Muito obrigado. Segue agora Petra de Sutter, minuto. Thank you, President. Mrs. President, COVID-19 is still omnipresent in our daily lives, but also in the political debate. In the EU, we tend to focus a lot on economic recovery, but we must not forget that health of every European citizen is even more important. European citizens worry about the future, about their health, about their jobs, about the climate, about their future. And this is the moment that we as Europe have to show that we are ready to help them, that we are on their side step by step. How will we reassure people that there will be an affordable vaccine for all of us who need it? How will we convince people that we will coordinate member states' policies better during a next health crisis? The only way to show people we mean it is to maintain budgets that we set aside for EU for Health and Horizon Europe. These flagship programmes are crucial for the next generation of Europe, and we will fight for them. But the utmost important call I want to strengthen is to redirect investments towards a green economy, of course. Innovative companies are showing the way forward to a more circular economy, sustainable product design, as well as a socially just transition. Let's keep our targets sufficiently high. Let's listen to what the Environment Committee decided last week. We need at least 60%, 65% to be ambitious. The more we reduce now, the more relaxed we will be towards 2050. Thank you. Obrigado. Segue-se agora Dirk-Jan Epping por minuto. Meneer de voorzitter, mevrouw von der Leyen heeft een toespraak gehouden van Castro-achtige formatie, moet ik zeggen. Maar het werd verteld in een sprookjesvorm. En als ik al die plannen dan hoor, dan stel ik als Calvinist mij altijd de vraag, wie gaat dat betalen? Hallo? Wie gaat dat betalen? Nou, dat wordt betaald via Europese belastingen, dus de burger. En u komt met nieuwe Europese belastingen. En nu gelukkig zijn er nog de lidstaten, want die moeten die belastingen goedkeuren. Dat wil zeggen in nationale parlementen en in Nederland in de Eerste en de Tweede Kamer. En dan stel ik mij de vraag daar, wat is de positie van de VVD en van het CDA? De heer Asmani heeft net gesproken. Ik heb hem niet gehoord over hoe hij dat wil gaan betalen. Hij juicht het toe en zegt vervolgens niks. Mevrouw De Lange, hoe zit het in uw partij? Ik weet niet welke bloedgroep ik daar moet vragen. Maar waar staat u eigenlijk? En ik zou u willen oproepen dat u eens ophoudt met het ene te zeggen in Nederland en het andere te stemmen in Brussel. Zeg wat u doet en doe wat u zegt. Het is maar een advies. Dank u, voorzitter. Obrigado. Palavra agora para José Guzmão, minuto. Obrigado, Sr. Presidente. Sra. Presidente da Comissão, falou-nos da importância do investimento na saúde, da promoção da contratação coletiva, da defesa dos salários mínimos na Europa, mas foi a sua Comissão Europeia que há 5 meses atrás dizia ao governo português para cortar na despesa de saúde.
Foi a Comissão Europeia, foram várias Comissões Europeias que promoveram e pressionaram os Estados-membros para desmantelarem sistemas de contratação coletiva. Foram várias Comissões Europeias que disseram ao meu e a outros governos para congelarem o salário mínimo. E, portanto, em que é que ficamos? O que vamos ter nos próximos anos é uma Comissão Europeia que vai assinalar uma absoluta viragem nas políticas europeias nestas áreas? Ou isto são apenas ideias bonitas para pôr no seu discurso, enquanto as suas equipas técnicas pressionam os governos para fazer o contrário? Sobre o ambiente, queria perceber uma coisa. Como é que alteramos radicalmente os objetivos para a redução das emissões de carbono, e não foi o suficiente, sem que aqui venha apresentar as medidas concretas que vão suportar esses objetivos mais ambiciosos? Porque o que parece, de ouvir a sua intervenção, é que existe simplesmente uma fé inabalável nos líderes da indústria que nos trouxeram aqui, em novas tecnologias cujos resultados são incertos para ser simpático, ou na velha tecnologia de martelar as contas, que poderá enganar alguns cidadãos, mas não engana o planeta. Obrigado. Palavra agora para Nicolau Alavanos. Minuto. Από την αποτυχία των εμπορευματοποιημένων δημόσιων συστημάτων υγείας σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αντιμετωπίσουν τον COVID, τις δεκάδες εκατομμυρίων εργαζομένων που έχασαν τις δουλειές τους ή βρίσκονται σήμερα σε αναστολή, τους 95 εκατομμύρια ανθρώπους που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, αποδεικνύεται ότι η πολιτική σας είναι αντιλαϊκή και έχει για κριτήριο τα κέρδη των λίγων. Αυτό που σας ενδιαφέρει είναι να ενισχύσετε τους ευρωπαϊκούς ομίλους κόντρα στους ανταγωνιστές τους μπροστά στη νέα καπιταλιστική κρίση με τον ιδρώτα των εργαζομένων. Γι' αυτό επιβάλλετε νέους φόρους στους λαούς που παραπλανητικά ονομάζεται ίδιους πόρους, ενώ το σχέδιο ανάκαμψης κατευθύνεται κυρίως στη στήριξη επιχειρήσεων σε πεδία υψηλής κερδοφορίας, όπως η πράσινη ενέργεια, η ψηφιακή τεχνολογία και τα δίκτυα. Οι λαοί της Ευρώπης έχουν πληρώσει πάρα πολύ ακριβά και την ανάπτυξη και την κρίση σας. Δεν θα αποδεχτούν να τους φορτώσετε πάλι νέα βάρη, νέα μνημόνια με τα εθνικά σχέδια ανάκαμψης. Θα διεκδικήσουν μαχητικά τα σύγχρονα δικαιώματά τους κόντρα στη στρατηγική Ευρωπαϊκής Ένωσης κυβερνήσεων και μονοπωλίων που εσείς εκπροσωπείτε. Obrigado. Agora a palavra Tomás Deutsch por 2 minutos. Az Unió mindennapjait a remélt kölcsönös bizalom helyett súlyos belső megosztottságok terhelik. Ezek a megosztottságok megbéklyózzák az európai polgárok százmillióinak az életét. Az Unió emiatt elvesztette vezető szerepét a világban. Ha nem nézzünk szembe ezzel az alapvető problémával, a súlyos belső megosztottsággal, akkor minden tervünk csupán óhaj marad. 3 javaslatot kívánok ezért megfogalmazni az uniót legyengítő megosztottságok felszámolására. Mindenekelőtt véget kell vetni a tagállamokkal szembeni politikai és ideológiai hidegháborúnak és a kettős mérce alkalmazásának. Szégyenteljes, amikor a koronavírus járvánnyal szemben sikeresen védekező, az emberek életét és egészségét megvédő tagállamot ócska hazugságok alapján hátba támadnak uniós intézmények és politikusok. Másodikként, az Európai Bizottság tegyen javaslatokat az unión belüli intézményes megosztottság felszámolására. Kezdeményezze, hogy valamennyi uniós tagállam polgárai szabadon dolgozhassanak, egyformán hozzáférhessenek a más országokban történő szabad munkavállalás lehetőségéhez. Haladéktalanul tegyen a bizottság javaslatot a közép- és kelet-európai kis- és középvállalkozásokat hátrányosan megkülönböztető jogszabályok, így a szállítás és a szállítmányozás területén a megosztottsághoz vezető versenyhátrányok megszüntetésére. És azonnal szülessen döntés Bulgária, Horvátország és Románia schengeni csatlakozásáról. Évtizedes uniós tagságuk ellenére ezeknek az országoknak a polgárai még mindig kirekesztettek a schengeni rendszerből. Ez az állapot szomorú szimbóluma az unió megosztottságának. És harmadikként az Európai Bizottság végre olyan új jogalkotási javaslatokat fogalmazzon meg,
Mindenekelőtt a klímavédelem, az úgynevezett szociális pillér és a bevándorlás kérdéseiben, amelyek nem újabb és még a jelenleginél is mélyebb megosztottsághoz, további ideológiai vitákhoz vezetnek, hanem amelyek a tagállamok és az uniós intézmények széleskörű támogatását élvezik. President, we like to speak about the Union's value-driven soft power. We're proud to be a model, a positive force for the world, and standing up for the rule of law and fundamental freedoms. But how long can we keep up that image if we fail to apply those standards to ourselves? How can we speak about protecting human rights when thousands of people, many who fled war, are now going through the most inhumane misery on the Greek islands? When we hear frames being used like protecting frontline countries and our borders, I believe we have forgotten who the real victims are here. And how can we speak about supporting the fight for democracy in Belarus when we do nothing when our own member states are turning into autocracies? The next EU budget must have an insurance policy against our own autocrats. President von der Leyen, we expect you to protect our citizens, but also to protect our values. Thank you. Merci beaucoup, Monsieur le Président. C'est dommage que Monsieur B n'est plus là. Lui qui donne des leçons à tout le monde, même sur le financement du fonds de redressement, à un moment où c'est lui, M. Salvini, Mme Le Pen, leurs amis autrichiens qui reçoivent de l'argent de Poutine. Peut-être qu'il peut s'occuper de repayer l'argent à M. Poutine. Et moi, je trouve ça personnellement un scandale que des gens pareils sont en train de nous donner des leçons, qui reçoivent de l'argent pour détruire l'Union européenne. C'est là, peut-être qu'il est en train de faire ça, je suppose, parce qu'il n'est plus là. My second point, Mrs. von der Leyen, is the following. My proposal is that you repeat this 75 minutes of your speech that I liked a lot, also in the Council. Because, let's be honest, half of the issues that you raised are in fact blocked in the Council. When we talk about migration, the tragedy in the Moria camp, that's the consequence of the impossibility to reform Dublin, to reform the migration policy. When we are talking about Belarus, it's 40 days after these elections have been stolen by Lukashenko, and we are not capable to put sanctions on the table. 40 days later. When we're talking about Turkey drilling in the East Mediterranean, in Greek waters, no sanction, no action at all. When we talk about Hong Kong, when we talk about the minority of the Uyghurs, yeah, words, yes, but sanctions, no, action, no. And when we talk about the rule of law inside the European Union, let's be honest, it's 5-6 years that we are talking about that. Here in Europe and in the European Parliament, there is no sanctions against these authoritarian regimes. So my plea to you is repeat this the fastest as possible, also in 75 minutes in the Council. And let's make a pact, a deal between us. That is the priority for 2021, next to the Recovery Fund, Mr. Frans Timmermans, and to the Green Deal, naturally. That is the priority, to end unanimity, to have a Magnitsky or Navalny Act, as Mr. Borrell named it, and to have a real rule of law mechanism. Because I don't want that at the end, with a few years, we are calling you not a geopolitical commission, but a geo-minimal commission. That I want to avoid. Obrigado. Segue agora Laura Huhtasaari. Minuto. Dear President, Madam von der Leyen is wrong. EU did not succeed. EU broke the rules. No matter how much von der Leyen is trying to convince that she is better than us EU critics, politicians, she broke the no bailout rule. We didn't. A community
that does not follow its own rules has no credibility. EU is a hypocrite. What Europe needs now are immediate tariffs on Chinese imports, following the example of the United States, to save its own industrial production and European way of life. We are the ones who want to follow the rule of law, and von der Leyen is not. That's to make clear. Obrigado. Segue-se agora David Corman pour 1 minute. Oui, merci Madame la Présidente, chers amis. Vous avez dit dans votre discours à un moment qu'heureusement qu'on avait eu le numérique pendant la crise. Je pensais à ce moment-là, heureusement aussi, qu'on a eu un certain nombre d'emplois, ce qu'on appelle les emplois du quotidien, les infirmières, les éboueurs, les livreurs, ceux qui achalandaient les magasins, parce qu'ils ont été très utiles. Et comme vous l'avez dit, pour ces personnes-là, le travail ne paye pas. Par contre, pour d'autres, ça paye. Pour d'autres, la rente, elle paye. Les transactions financières, ça paye. La destruction de l'environnement, ça paye. Et vous avez parlé dans votre discours de tout ce qu'on devait faire, et il y a un sujet sur lequel, à mon avis, on n'a pas assez insisté, c'est les recettes. Et moi, j'ai un message à vous faire passer. Si on veut une Europe ambitieuse, si on veut avoir les moyens de nos actions, il faut que ceux qui aujourd'hui échappent à l'impôt payent l'impôt. Et il y a un impôt que vous n'avez pas mentionné, c'est la taxe sur les transactions financières. Ça fait des années qu'on en parle. C'est un impôt juste qui permet à faire des économies aux lambda, aux citoyens qui, eux, ne peuvent pas échapper à l'impôt. Et donc, Madame la Présidente, comme l'a dit notre ami M. Verhofstadt, dites au Conseil que cette Assemblée ne tolérera pas qu'il n'y ait pas de nouvelles ressources propres pour financer tout ce que nous devons financer. Merci. Palavra agora para Jorge Bojadé Bilalba. Como? Tem a palavra agora Jorge Bojadé Bilalba. Gracias, señor presidente. Resiliencia, sostenibilidad, igualdad de género, Europa digital, Pacto Verde, Agenda 2030, más competencias para la Unión, más leyes europeas, más impuestos europeos y ahora incluso un coordinador contra el racismo. Bla, bla, bla. Con todo el respeto, señora von der Leyen, señorías de los grupos populares, liberales y socialistas, ¿en qué mundo viven? ¿Han salido ustedes ahí fuera? ¿Han visto los carteles de cerrado en negocios, incluso aquí al lado del Parlamento Europeo? Si quieren, les acompaño a España para que vean las colas para recoger comida y ropa en las parroquias. Y esto va a ir a peor. Y va a ir a peor si ustedes no tocan la realidad y se olvidan de sus agendas globales llenas de climatismo, inmigracionismo, progresismo y socialismo. Bruselas, si no toca la realidad, hundirá a toda Europa. Toca traer de vuelta nuestra industria, toca defender a nuestras familias y a los trabajadores, toca apostar por la ley y el orden, garantizar la seguridad en nuestras fronteras, en fin, por esa Europa de las patrias y la colaboración voluntaria. Señora von der Leyen, usted ha terminado su discurso con un viva Europa. Si me permite que yo termine el mío con un viva las naciones europeas, viva los europeos y viva Europa. Gracias. Muito obrigado. Tem agora a palavra Chris McManus por 1 minuto. Thank you, Chair. Commission President, in 2016, Sinn Féin MEPs warned this Parliament about the threat Brexit caused to the Good Friday Agreement. Little did I realise that 4 years later I would be doing the same thing. We have long experience of the British establishment. We know that they don't care about Ireland, north or south. We know that they renege on their commitments. They have continually reinterpreted, misinterpreted and ignored the Good Friday Agreement to suit their own domestic political agenda. Now you are learning what we have known all along. They cannot be trusted. The British legislation is not only a breach of the withdrawal agreement, it is a full frontal assault on all aspects of our Good Friday Agreement. So again, we look to you all in Europe to help protect our agreement, our peace process, and to help us escape from British misrule. Thank you.
Muito obrigado. Agora a palavra a Mislav Kolakusic por minuto. Poštovani predsjedniče, poštovani kolege, poštovana predsjednice Europske komisije. Danas ste izjavili da mi kao Unija ne težimo biti lider, već da budemo tu na pomoći. To mi zvuči kao da najbolji svjetski atletičar pušta druge da pobjeđuju u svakoj utrci. Europska unija ima sve sposobnosti da bude svjetski lider u svim područjima. I mi to moramo težiti tome i moramo to i postati. Govorili ste o vladavini prava. Međutim, strašno je da upravo Europska komisija krši i ne poštuje uredbu o viznom režimu. 7 godina, dakle, se ne uvodi viza za građane Sjedinjenih Američkih Država u slučaju reciprociteta, jer Sjedinjene Američke Države imaju vizni režim za 4 članice Europske unije. To je nedopustivo. Ponašamo se kao miševi, a trebali biti kao laovi. I moramo poštovati naše propise. Hvala. Obrigado. Dou agora a palavra a Dolores Montserrat por 2 minutos. Presidenta, el coronavirus ha situado a la Unión Europea ante el mayor desafío de nuestras vidas. La pandemia ha provocado daños inimaginables. Miles de familias han perdido a un ser querido. Millones de personas han perdido su empleo. En estas horas graves, la Unión Europea más que nunca debe estar al lado de los que más lo necesitan. Ningún enfermo de COVID puede quedar sin atender. La economía y el empleo deben recuperarse. Europa no puede permitirse una generación perdida. Necesitamos la vacuna. Es imprescindible y debe ser accesible para todos. Pero no podemos fiar exclusivamente la salida de la crisis sanitaria, económica y social a la vacuna, porque todo lo perdido y destruido hasta ahora solo se recuperará si tomamos medidas urgentes ya. El plan de recuperación es indispensable. Para que sea efectivo y transforme, necesitamos que los gobiernos nacionales hagan sus deberes, con un impulso de reformas nacionales ambiciosas que fomente una economía moderna, resiliente, competitiva ante el cambio climático y la era digital, que priorice la creación de empleo de calidad porque es la mejor política social, que refuerce los sistemas nacionales y que garantice, sobre todo, la mejor educación para todos nuestros jóvenes. Debemos conseguir que Europa sea de nuevo un faro de libertad, que ilumine un mundo que está volviendo a oscurecer, porque el coronavirus también ha acelerado fenómenos que ya estaban produciéndose y que socavaban la fuerza de la Unión y el futuro de los europeos. No podemos dar ni un paso atrás en la defensa de los derechos y las libertades, ni un paso atrás en la defensa de la democracia ante la amenaza autoritaria, venga de Bielorrusia, de Venezuela o incluso del interior de nuestras propias sociedades, ni un paso atrás en la defensa del Estado de Derecho ante esos nacionalismos y populismos retrógrados. Consigamos un Brexit ordenado y recuperemos entre nosotros el espíritu Schengen. La nueva realidad no debe suponer la renuncia de nuestros valores europeos. Gracias. Muito obrigado. Vou agora a palavra a Ismail Ertug por minuto. Vielen Dank, Herr Präsident, sehr geehrte Frau Kommissionspräsidentin. Erst letzte Woche fand ja der EU-China-Gipfel statt. Und ich glaube, dieser Gipfel hat uns noch einmal gezeigt, wie wichtig es ist, dass die Europäische Union für die Zukunft gewappnet ist und auch unabhängig ist. Ich glaube, wenn wir über Industriepolitik sprechen, dann müssen wir uns klar darüber sein, und das war der Bereich, den Sie angekündigt haben, womöglich nicht ins Detail zu gehen, aber den ich noch einmal aufwerfen will. In diesen Industriebereichen, nach meiner Auffassung, gibt es 2, wo wir weltweit führend sein können und wo wir auch die Standards, wie Sie es gesagt haben, setzen können. Zum einen die europäische Wasserstoffindustrie und zum Zweiten die europäische Batteriezellenindustrie. Ich glaube, wir haben mit unseren beiden Kommissaren Timmermans und Šefčovič 2 Leute, die jetzt schon weltweit auch für Aufsehen gesorgt haben mit konkreten Maßnahmen. Was uns noch fehlt, sind eben diese konkreten Gesetzgebungen. Denn ich meine, nach einem chinesischen Philosophen zu sprechen, fordere viel von dir selbst und erwarte wenig von den anderen. Nach diesem Prinzip, wenn wir vorgehen, werden wir auch in Zukunft erfolgreich sein. Vielen Dank. Dou agora a palavra a Dita Charanzová por minuto.
Thank you, Madam President. Today we are in the hurricane called COVID. Very soon we will be in the hurricane called Brexit. Both will test the European Union, our society, our economy, and the face of our citizens. This is why we need strong leadership now, a strong EU that helps citizens, that keep European businesses safe. Something that citizens have been waiting since the spring. The Commission does not need new powers to do it. Let's exploit its existing ones. You must accelerate your actions, further grant aid, exceptions to our industry. Now is really not the time to burden them with the new regulations. President, the EU economy is a ship in a hurricane, and we need a captain to navigate us safely to shore. I hope you will be the captain. Thank you. Obrigado. Agora a palavra a Peter Kofod por minuto. Kommissionsformand von der Leyen, i din tale der sagde du, at migration var en berigelse for Europa. Du tager fejl. Indvandring fra Afrika og Mellemøsten har ikke været nogen berigelse for Europa. Ikke i mit hjemland Danmark, ikke noget andet sted. Til gengæld har det medført stigende kriminalitet og høje udgifter. Jeg synes, at den her kommission og tidligere kommissioner svigter sit ansvar for det europæiske kontinent. Men du har ret i en ting, og det er, at der findes et dem og et os. Og der findes i særdeleshed et dem og et os i det her hus. Der findes en EU-elite, som i årevis har forsømt at gøre vores ydre grænser sikre, som har brugt energien på at bekæmpe vores nationale grænsekontrol i stedet for. Og så findes der et os, som uanset prisen vil forsvare vores lande, vores kontinent og overgive det i en bedre stand til fremtiden, end da vi selv modtog det af forrige generationer. Palavra agora para Sven Giegold por minuto. Frau Präsidentin, Sie haben gesagt, dass Sie den Bruch europäischen Rechts nicht tolerieren wollen. Aber was passiert derzeit in Moria an unseren Außengrenzen? In Moria hat nicht nur das Flüchtlingslager gebrannt, doch an den Außengrenzen brennt seit Jahren das europäische Recht und die europäische Rechtsgemeinschaft. Sie steht in Flammen. Mit der aktuellen Außenpolitik im Bereich der Asyl- und Flüchtlingspolitik bricht Europa sein eigenes Recht. Und genauso sehen wir nach Bulgarien. Seit Monaten demonstrieren dort die Menschen ohne Reaktion der Europäischen Kommission gegen Straflosigkeit und Korruption. In zahlreichen Alltagsprodukten befinden sich verbotene Chemikalien gegen europäisches Recht. Deutschland ist ein Geldwäscheparadies gegen europäisches Recht. Und genauso finden wir im Bereich der Grundrechte zahlreiche Verletzungen. Daher meine Bitte an Sie fürs nächste Jahr. Seien Sie konsequenter als Hüterin der Verträge. Eröffnen Sie Vertragsverletzungsverfahren. Gegen die Blockaden der Mitgliedsländer, dafür können Sie nichts. Aber Sie können das europäische Recht durchsetzen und damit den Respekt vor unserer Rechtsgemeinschaft und vor dem europäischen Projekt stärken. Vielen Dank. Muito obrigado. Peço a todos que respeitem o tempo atribuído. Dou agora a palavra a Geert Bourgeois por minuto. Voorzitter, mevrouw de voorzitter, ook met de pandemie moeten wij meer dan ooit inzetten op duurzame welvaart, op jobcreatie. En ik heb goede dingen gehoord in uw toespraak. Aandacht voor het industriële beleid, voor artificiële intelligentie, voor digitalisering. Maar zet alstublieft veel meer in op het verdiepen van de interne markt. Maak een kapitalenmarkt voor onze KMO's. U doet er ook goed aan om de EU te profileren als een globale actor, een actor in zaken handel, in zaken stabiliteit. Volledig met u eens op dat vlak. Maar
ik zou wat meer assertiviteit willen als het gaat over mensenrechten. Het kan toch niet dat wij verder producten blijven invoeren die gemaakt zijn in China met dwangarbeid. Laat ons ook op dat vlak heel consequent zijn. Laten we ons ook verzetten tegen dumping, tegen overmatige staatssubsidies. Ten derde, veel meer budget naar innovatie. De sleutel voor de recovery, de sleutel evenzeer voor de Green Deal. Het is goed dat waterstof op de radar staat, maar vergeet niet dat we zullen moeten investeren in vervangers van zeldzame materialen. We zijn daar veel te fragiel, dus verhoog dat budget voor innovatie. Tot slot, humaan asielbeleid, maar onze buitengrenzen beschermen. Geen illegale binnenlaten. Dit is wat mensen vragen. Dit is wat vertrouwen in de Unie zal creëren. Muito obrigado. Agora a palavra a François Xavier Bellamy pour 1 minute et demie. Merci, Monsieur le Président. Madame la Présidente, le discours que vous avez prononcé fixe des objectifs ambitieux. Mais si nous n'assumons pas les moyens pour agir, ils resteront des appels sans lendemain. Et la vulnérabilité de l'Europe face à la crise sanitaire devrait être une leçon pour nous. Vous avez appelé à une éthique des nouvelles technologies et du numérique. Mais si nous n'investissons pas pour que nos pays reconquièrent leur autonomie stratégique, nous serons les satellites des puissances technologiques de demain. Vous avez évoqué le défi migratoire. Bien sûr, les drames qui se déroulent en mer Méditerranée devraient tous nous empêcher de dormir. Mais la seule manière de les éviter, c'est d'assumer, de maîtriser nos frontières pour que personne ne tente d'entrer en Europe sans y avoir été légalement autorisé. C'est sur notre impuissance que prospère le trafic des êtres humains qui fait tant de morts aujourd'hui. Vous avez rappelé l'urgence écologique. Là encore, quelle naïveté il y aurait à croire que nous allons traiter ce problème global seulement en cherchant à nous réformer nous-mêmes. Bien sûr, nous pouvons, nous devons produire mieux. Mais l'Europe, c'est 8% des émissions de carbone. Si nous ne faisons qu'imposer des contraintes à ceux qui produisent en Europe, nous n'aurons pas progressé sur le terrain de l'écologie, nous aurons seulement détruit notre économie. Il est temps de faire du marché unique un levier pour pouvoir avancer vers cette transition écologique globale et c'est la raison pour laquelle le mécanisme d'inclusion carbone est absolument urgent. Enfin, vous avez appelé à ce que la haine ne déchire pas nos sociétés. Mais il ne sera possible de résister à tout ce qui les fracture aujourd'hui que si l'Europe assume ce que nous avons en commun, une civilisation qu'il nous appartient de transmettre, et c'est à cette condition seulement qu'elle retrouvera aussi un avenir. Merci beaucoup. Muito obrigado. Segue-se agora Elia Fritzon por 1 minuto. Herr talman, och tack till president fru Leyen för ett mycket starkt tal. Ja, vi har alla påverkats av krisen och pandemin och vi står därför inför ett starkt ledarskap och vi står inför att vi måste visa handling från EU:s sida när vi nu ska bygga upp en hållbar ekonomisk tillväxt och skapa nya gröna jobb. Vi ska inte bygga den gamla ekonomin, vi ska bygga den nya gröna ekonomin. Den inre marknaden, digital ekonomi, klimatneutral teknik, ja det kommer att bli avgörande för de nya jobben. Men vi ska också driva på för ett mer socialt och ekologiskt Europa där livs- och arbetsvillkor tar plats. I det arbetet vet vi som kommer från Sverige att den mest framgångsrika modellen för löner, det är kollektivavtal. Jag vill också, sist men inte minst, lyfta jämställdhetsfrågorna. President Leyen nämnde inte jämställdhetsstrategin, men jag gör det, för den är bra för både kvinnor och män, men inte minst för barn och unga som ska växa upp i ett jämlikt och jämställt EU. Tack. Muito obrigado. Dou agora a palavra a Luís Garicano por 1 minuto. Obrigado, presidente. Presidenta, han sido unos meses muy duros. Muchos ciudadanos han perdido a sus seres queridos, se han quedado sin empleo o han tenido que cerrar su negocio. Pero creo que debemos estar orgullosos de la respuesta ante esta crisis de la Unión Europea. Cuando aprobamos el plan de recuperación, les transmitimos un mensaje muy importante a nuestros conciudadanos. Europa está con vosotros. Europa no os va a dejar solos. Vamos a salir de esta juntos. Pero no todo está resuelto. El dinero hay que gastarlo bien.
Algunos gobiernos quieren gastarlo de forma insensata. El vicepresidente del gobierno español, por ejemplo, esta semana en una entrevista sugería que los fondos del plan de recuperación debían usarse para crear nuevas élites empresariales. Y yo lo quiero decir con absoluta claridad. Desde este Parlamento Europeo haremos lo necesario para asegurar que el dinero se gasta bien, no se gasta para ayudar a amigos y amiguetes, que se utiliza para favorecer a las familias en educación, sanidad, luchar contra el cambio climático y proteger a nuestro planeta. Porque Europa no es un cajero automático, sino una oportunidad de luchar por el bienestar de nuestras familias. Muchas gracias, presidente. Muito obrigado. Dou agora a palavra a Jack Madison por minuto. Thank you very much, Mr. Chairman. First of all, I would like to focus, of course, one of the biggest topic for the next year is the new migration pact. I've seen this idea like it was proposed already, and I think the most problematic thing, of course, is that the European Commission is going forward to push the idea for the migration codes for the relocation for the migrants. And I don't have to be very smart or clever to understand that it's going to be like a huge conflict between the member states. And the problem is that several countries have pushed this idea, like Germany or Sweden, who have practiced the open borders migration policy. They have ignored the fact that absolutely different cultures, religions doesn't fit together, it doesn't work, and now you're trying to export your problems to other member states. So, liebe von der Leyen, lassen Sie also Deutschland oder Schweden mit ihren Ländern so regieren, wie Sie es möchten. Aber machen Sie nicht andere Länder für deren fatalen Fehler verantwortlich und lösen Sie Ihre Migrationsprobleme alleine. Vielen Dank. Muito obrigado. Tem agora a palavra Bas Eickhout por minuto. Thank you, Mr. Chair. First of all, Madam von der Leyen, Madam President, I would like to thank you for the State of the Union because I think it's an ambitious programme where we absolutely see that this Commission wants to do things differently. There is a change of course, and we hear that, and we very much support that, and we do think that reflects also very well the results of the elections last year, where the European citizens were asking for that change. So we thank you for that. But of course, now it comes down to action. The words need to be translated into action, and sometimes there's still a big battle ahead of us. A big battle that we also need to do here in this European Parliament. And there I do want to tell to my colleagues who are quite often applauding the nice speeches of the Commission and the statements that are being made, but that are not being translated into lawmaking that really makes that change. We are still supporting subsidies for fossil fuels. We are still not strong enough on the rule of law. We are still not fighting to make sure that refugees are being helped in this continent. These issues now need to be taken care of. After the words, the real work has to start, and we are willing to do that together to make sure that this Europe becomes a green and a social Europe. Thank you very much. Muito obrigado. Дou agora a palavra a Ангел Дзамбаски por minuto. Благодаря ви, господин председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми почитаеми комисари, скъпи колеги. Госпожо председател, със съжаление трябва да отчета, че вашата реч беше разочароваща, пълна с полуистини и с противоречия. Говорите за върховенство на закона, а вие се каните да нарушите договора за функциониране на Европейския съюз, теглики огромен заем, който ще трябва да плащат нашите деца, за да финансирате налудни социални експерименти. Говорите за свободен пазар, а пък налагате силово пакети като мобилност, които крадат работни места от Централна и Източна Европа. Говорите за работни места, а се каните с зеленото безумие да закриете стотици хиляди работни места в Централна и Източна Европа. Говорите за права на човека, а не смеете да изречете името на диктатора неосманист Ердоган и на комунистически Китай. Питам се защо се страхувате да попитате комунистически Китай кога ще поеме отговорност за китайския вирус, който разруши световната икономика. Говорите за разширяване на Европейския съюз, но не казвате, че да, Македония трябва да влезне само когато погребе и забрави завинаги своето комунистическо, антибългарско, македониско минало. Нали не искате на тази зала да има знаме с петолъчка и сърпичук? Или искате, не зная. Говорите също така за нелегална миграция, като ги наричате бежанци. Уважаема госпожо председател, не говорим за бежанци. Говорим за стотици хиляди, милиони нелегални мигранти, които ще променят културно
идентичността на европейските нации, на суверенните европейски нации. Обвинявате крайно десните, уважаема госпожо председател. Не управляват крайно десни, управлявате вие. Пробудете се, излезте от този брюкселски балон, излезте от тази затворена сфера, в която живеете и погледнете живота такъв какъвто е. От вас зависи бъдещето на Европейския съюз в следващите няколко години. Поемете своята отговорност. Благодаря за вниманието. Muito obrigado. Tem agora a palavra Marcos Pieper por minuto e 30. Vielen Dank, Herr Präsident, Frau Präsidentin. Klimaschützen, Umweltschützen, Menschen und Betriebe mitnehmen, mit Offenheit für Technologien, mit Marktwirtschaft herangehen. Klimaschutz ist nicht nur notwendig für den Planeten, es ist auch eine Chance für die europäische Wirtschaft, gerade auf den globalen Märkten. Zu Recht deshalb die Mahnung von der Kommissionspräsidentin zur Klimaneutralität so schnell wie möglich. Wir unterstützen auch die 55 bis 2030. Fragen zum Kommissionsvorschlag sind dennoch erlaubt. Warum sagt die Folgenabschätzung, dass heute möglich ist, was vor der Corona-Krise unmöglich war? Damals hieß es, 40% sind im Einklang mit Paris und die Belastungsgrenze für Menschen und Unternehmen. Jetzt 55. Wir sind aber erst mitten in der Pandemie. Der Brexit steht bevor, afrikanische Schweinepest. Niemand, auch nicht Herr Timmermans, kann heute seriös sagen, zu welchen Verwerfungen das auf den Weltmärkten führt. Wir brauchen deshalb eine Review der Folgenabschätzung und der Klimaziele spätestens in 2 Jahren. Und fast noch wichtiger, unser Mittelstand braucht Freiräume für Innovation, also keine Technikverbote oder Sanierungsquoten, aber Marktwirtschaft und Emissionshandel. Wir sprechen heute über Klimagesetz, Lieferkettengesetz, neue Steuern und Abgaben. Sicher ist das alles richtig, aber ich frage die Kommission, wo ist die Stimme des Mittelstands in der Kommission? Wo bleibt der versprochene Ansprechpartner für SMIs? Wo ist die One-in, One-out-Regel? Meine Damen und Herren, wir können nicht immer nur subventionieren und regulieren. Wir müssen auch Freiräume für die Unternehmen zulassen, gerade in der Krise und gerade beim Thema Klimaschutz. Danke. Muito obrigado. Palavra agora para Sérgio Stanishev por 1 minuto e 30. Председателстващ, уважаема госпожо президент, днес огромното мнозинство от европейците изпитват несигурност и тревога за своето бъдеще, за своите доходи, за своята работа, за своите семейства. За да бъде чут вашият призив за повече оптимизъм, са нужни действия. Чудесно е, че след първоначалния шок, в това число и с много активната роля на социалистите, Европейския съюз взе важни решения за икономическото възстановяване в резултат от пандемията. Най-важното историческо, разбира се, това е издаването на общ европейски дълг, за да се осигурят ресурси за инвестиции и за да могат хората, бизнеса да получат реална протегната ръка и подкрепа. Но сега жизнено важно е скоростта, с която това ще се реализира. Орязани бюджети за следващите години не са отговора и пътя към глобално лидерство. Повечето от политиките, които са необходимо за възстановяване на Европейския съюз, са предложени от социалистите от доста време. И те изискват прилагане, за да бъде Европа по-социална, по-справедлива, по-демократична. Искам да обърна вашето внимание на това, че вече повече от 2 месеца хиляди български граждани протестират за тези европейски ценности, за които вие говорихте. За подотчетно правителство, за прозрачност, за демокрация. Те очакват техният глас да бъде чут в Европейския съюз и да има реакция. Призовавам ви да действате по този начин. Благодаря. Muito obrigado. Tem agora a palavra Sofia Hittenveld por 1 minuto. And thank you, Madam President, for your very ambitious and pro-European speech this morning. And I particularly welcomed your strong words on the importance of the rule of law. They are great words that meet with approval of this House, as you know. Unfortunately, they also meet with approval in the government offices in, say, Budapest,
Warsaw and others. And I think that unfortunately corrupted autocratic leaders like Viktor Orban and others listen to your speech knowing they have nothing to worry about. Because for years now they have been attacking democracy, the rule of law and fundamental rights with impunity. And they become an example to others. Others are following. Because the Commission is afraid to speak up to the Member States. It is a profoundly intergovernmental Commission. In Poland, can the judges and the LGBTI people count on you to stand shoulder to shoulder with them as you stand shoulder to shoulder with the protesters in Belarus? Can the journalists in Bulgaria count on your support? Can the academics in Hungary count on your support? I thank you for your words, Madam President, but you will convince us only with actions. Thank you. Muito obrigado. Tem agora a palavra Harald Wilimski por minuto. Danke sehr, Herr Präsident. Erlauben Sie mir vielleicht vorab ein sehr offenes Wort, weil so viel an Realitätsverweigerung und Selbstbeweihräucherung, wie sich hier in diesem Haus manifestiert, sehr, sehr selten zu erleben ist. Man hat fast den Eindruck, dass hier ein Paralleluniversum entstanden ist, das mit der Welt draußen schon überhaupt nichts mehr zu tun hat. Wenn Sie heute halbwegs ehrlich gewesen wären, hätten Sie eine Bankrott- und Kapitulationserklärung Ihrer Politik abgeben müssen, statt sich selbst zu beweihräuchern. Schauen Sie doch an die zentralen Bereiche dieser Europäischen Union, wo überall nichts funktioniert. Ob das die Frage Corona ist, wo Sie am Beginn der Pandemie Italien und andere Staaten komplett im Regen stehen gelassen haben. Schauen Sie nach Moria. Sie haben aus der Migrationskrise seit 2015 nichts gelernt. Immer noch breiten Sie Ihre Arme aus, holen Menschen aus aller Herren Länder nach Europa und ignorieren die vielen Probleme, die damit entstehen. Heute postulieren Sie großartig Ihre Klimapolitik. Ja, Sie schließen Ihre Augen dann, wenn quer durch den Kontinent LKWs Produkte, landwirtschaftliche Produkte transportieren, ohne irgendeinen Sinn, statt auf Regionalität zu setzen. Und auf der anderen Seite nehmen Sie den Menschen dann das Geld aus der einen Tasche und stecken einen Bruchteil des Geldes in die andere Tasche. Das ist eine Hokuspokus-Politik, aber keine ehrliche Politik für die Menschen. Meine sehr geehrten Damen und Herren, Selbsterkenntnis ist, so heißt es, der erste Weg zur Besserung. Und wenn Sie erkennen, dass Sie mit Ihrer Politik am Holzweg sind, wenn Sie eine Kehrtwende machen, eine richtige Politik beschreiten, werden die Menschen davon profitieren und auch Ihr Image wird davon profitieren. Danke sehr. Señora presidenta, es el momento de ayudar a la gente que peor lo ha pasado en esta crisis y que lo pasará con la crisis económica. Usted ha hecho hoy anuncios importantes, como la directiva para un salario mínimo o con su ambición climática con el objetivo de 55% en 2030 que celebramos. Pero también tengo que decirle que para que la ambición climática sea real necesitamos que los reglamentos legislativos claramente excluyan que el dinero del Fondo de Recuperación va a ser usado para invertir en combustibles fósiles o en energías contaminantes. Espero que la Comisión Europea pueda ayudarnos en ello. Hoy Europa camina hacia una senda más social y más verde. Es de celebrar. También quiero decir que eso es una victoria de todos aquellos que durante años lucharon contra el dogma austeritario, a la fuerza Orcan, que dirían algunos. Pero tengo que decirle, señora presidenta, que usted ha dejado para el final el gran agujero negro de la Unión Europea en estos momentos, que es nuestra política de inmigración y de asilo. Nuestra defensa de los derechos humanos, nuestro Estado de Derecho, muere hoy en día en el campo de Moria. Y ya sé que no todo es responsabilidad suya, somos perfectamente conscientes de ello, pero le pido un mayor liderazgo político para afrontar la situación, la emergencia humanitaria y para que los Estados miembros finalmente acepten reubicar esos refugiados. Su liderazgo político es necesario en esa cuestión más que nunca y creo que también es hoy su responsabilidad y tengo que lamentar que esa parte la haya dejado para el final. Creo que la Comisión debe ser mucho más contundente ante una vulneración tan sistemática de los derechos humanos como se ha producido y se produce en nuestras fronteras. Muchísimas gracias. Muito obrigado. Agora a palavra ao deputado Paulo Rangel. Madam President, sometimes speeches are inspiring but not credible. Other times they are credible but not inspiring. But this time it was inspiring and credible. Thank you very much. Apesar disso, eu queria levantar uma questão. Vi pouca referência aos jovens.
E, senhora Presidente, o emprego jovem está em crise. Depois de uma crise em 2008, 2009, agora uma crise em 2020, isto significa que há uma geração que vai estar 20 anos em crise. Primeiro em 2008 e depois para recuperar até 2020. E quando estava a recuperar, leva com outra crise. Há uma geração de jovens perdidos e eles têm que ser um alvo preferencial das políticas europeias. Em segundo lugar, queria que nos pudesse dizer que princípios vão inspirar a reforma de Schengen. Porque disse que há uma nova estratégia para o futuro de Schengen. E ela é bem precisa, mas que princípios é que a vão inspirar? É fundamental responder a isto, porque nós demonstramos, neste momento, por exemplo, que muitos dos guardas que estavam nas fronteiras externas estão nas fronteiras internas da União, desguarnecendo o espaço exterior e criando problemas no espaço interior. E, finalmente, gostava também de ter tido uma palavra mais forte e mais clara para a Conferência sobre o Futuro da Europa. Dizer que ela tem que tratar da União para a Saúde é, sem dúvida, importante. Mas é preciso que a Comissão seja uma driving force. Senão, não vamos ter Conferência sobre o Futuro da Europa nos próximos meses a arrancar e penso que isso será uma perda muito grande para os europeus, neste momento que é um momento de viragem da Europa, como a senhora Presidente aqui demonstrou. Muito obrigado. Muito obrigado. Agora a palavra a Brando Benifei por minuto. Grazie. Presidentessa von der Leyen, grazie per questo discorso appassionato. La pandemia ci ha preso un po' di sorpresa per certi aspetti qualche mese fa, con un'Unione con competenze in materia sanitaria ancora molto limitate rispetto alle emergenze sanitarie, con sistemi sanitari ancora pieni di squilibri. Per questo è un'ottima notizia il Summit globale per la salute nel 2021 in Italia, da lei annunciato. Il diritto alla salute è un diritto umano e noi dobbiamo ribadirlo con forza e renderlo una realtà. Oggi non è sempre così. E sul tema dei diritti ancora ieri di fronte a questo Parlamento si è manifestato contro le gravissime violenze contro gli attivisti LGBTQI avvenute in Polonia. Sono contento per le sue parole chiare sullo Stato di diritto, ma noi vogliamo azioni conseguenti, nuove leggi contro le discriminazioni e sanzioni nei confronti dei governi ungheresi e polacchi. Serve andare avanti, Presidentessa, con le riforme delle istituzioni, servono meccanismi contro i veti del Consiglio, tassare la finanza speculativa e i grandi inquinatori per sostenere le trasformazioni della nostra società e il nuovo debito comune. Bisogna infine sostenere le nuove generazioni, le quali non possono sopportare il peso di questa crisi da sole. Serve fare molto, molto di più per loro. Insieme possiamo combattere, insieme possiamo fare il bene dei nostri cittadini. Noi siamo pronti, vogliamo la Commissione dalla nostra parte. Grazie. Obrigado. Segue agora Jan-Christoph Oetjen por minuto. Vielen Dank, Herr Präsident, Frau von der Leyen. 429. Das ist nicht die Zahl der Kinder, die zunächst aus Moria aufgenommen werden sollten, sondern es ist 429 Tage her, dass Sie das erste Mal hier in diesem Hause gesprochen haben. 429 Tage, die wir darauf warten, dass die Europäische Kommission endlich eines der größten Themen angeht, wo die Menschen eine europäische Lösung erwarten. Ich hatte im Laufe Ihrer Rede schon fast gedacht, Sie sprechen das Thema gar nicht an, dann doch einige Eckpunkte zur Migrations- und Asylpolitik. Sie wollen Humanität und Solidarität, Seenotrettung, dabei haben Sie die volle Unterstützung von Renew. Sie wollen die Integration von anerkannten Asylbewerbern verbessern, volle Unterstützung. Rückführung derjenigen, die keinen Anspruch auf Asyl haben, einverstanden. Aber in dem, was Sie heute vorgestellt haben, fehlt ein wichtiger Baustein. Frau von der Leyen, wenn es kein Konzept dafür gibt, wie wir die Migration in den Arbeitsmarkt, den wir in einigen Mitgliedstaaten brauchen, europäisch organisieren, werden sich weiter Menschen in Boote setzen, um über das Mittelmeer zu kommen. Es wird weiter überfüllte Lager an den EU-Außengrenzen geben, und das ist inakzeptabel. Wenn Sie Migration ganzheitlich organisieren wollen, dann müssen Sie die Migration in den Arbeitsmarkt mitdenken. Als Renew-Fraktion haben wir einen Vorschlag für einen europäischen Talentpool vorgelegt mit Einwanderungskriterien nach kanadischem Vorbild. Greifen Sie das bitte auf, bleiben Sie nicht auf halber Strecke stehen. Danke. Muito obrigado. Tem agora a palavra Karima Delli por minuto. Madame von der Leyen,
nous sommes à la fois la première génération à subir les effets du dérèglement climatique, mais aussi la dernière génération à pouvoir y remédier. Il n'y a pas de plan B pour la planète. Regardez le scénario catastrophe partout dans le monde, de l'Amazonie au Groenland, de l'Australie à la Méditerranée. Désormais, la nature ne s'accommode pas de petits pas, elle réagit à grande enjambée. Aujourd'hui, nous devons limiter la casse due à l'inaction des gouvernements successifs. Je rappelle les premières victimes, les pauvres, les plus précaires. Donc à la justice climatique, il faut répondre avec la justice aussi sociale. Madame von der Leyen, je vous demande une chose. N'attendez pas la révolution verte, faites-la. La baisse des émissions d'ici 2030, c'est moins 65% en application et en accord avec notamment la COP 21. L'aviation, allons-y, faites rentrer dans la transition écologique, notamment l'aviation ainsi que le maritime, relancez le fret, Madame von der Leyen. Alors, pour vous dire, la bataille du climat, c'est la bataille de l'emploi. Mais nous avons un moment historique, un moment inédit dans l'histoire de l'humanité. Les fenêtres d'opportunité se rétrécissent très vite. Alors, donnons-nous les moyens de remporter la victoire du climat. Faisons tous ensemble que l'Europe devienne le leader du climat. Vous avez dit le compte à rebours est lancé, mais il est déjà là, ce compte à rebours. Je vous remercie. Muito obrigado. Eu peço de novo a todos para respeitarem os tempos atribuídos e dou a palavra a Esther de Lange por 1 minuto e 30. Madam President, one sentence in your speech made me particularly happy. Don't get me wrong, I congratulate you on your entire speech, but in particular your promise to adjust our competition framework, especially given the international situation, which often lacks fairness and a level playing field. Because let's be honest, if we want European companies to produce our green and digital goods and services, they at least deserve a fair chance. And for this, a revision of our competition and public procurement rules is, according to the EPP, long overdue. Een eerlijke kans voor bedrijven zorgt immers voor het behoud van banen. Banen die zeker verloren zouden gaan bij een nexit, zoals de heer Eppink wil. Of wilde die nou geen nexit? Legt u het mij nog eens uit. Lost u in elk geval de schizofrenie in uw eigen partij en in uw eigen hoofd eerst op voordat u naar anderen wijst. En daar waar de heer Epping een ritueel dansje opvoert, ben ik, zoals mijn kiezers van mij verwachten, in de voorstellen gedoken. En daar zie ik op bladzijde 244 van de Impact Assessment by the Climate Law dat een gemiddeld gezin bij een reductie van 55% CO2 in 2030 weliswaar €70 bespaart aan stookkosten, maar dat bedrag 3 tot 4 keer meer kwijt is aan duurzame apparaten en de isolatie van zijn woning. Mevrouw de voorzitter, dit gaat over de mensen waarover u sprak. Die aan het eind van de maand wel maand, maar geen geld over hebben. En die zich zorgen maken over hun baan. En je kunt niet groen doen als je rood staat. Deze mensen heb je ook in landen die niet profiteren van het RRF of het Just Transition Mechanism. Dus op het moment dat wij voor deze mensen een antwoord hebben hoe wij ze gaan helpen om die inspanning te doen, dan ben ik aan uw zijde. Maar op dat antwoord wacht ik nog wel. Dank u wel. Muito obrigado. Agora a palavra a Javier Moreno Sánchez por 1 minuto. Obrigado, Presidente. Madame von der Leyen, Madame la Présidente, merci pour ce grand discours. L'Europe en avait besoin. La pandemia y la crisis sanitaria han trastornado nuestras vidas y la agenda de nuestro proyecto europeo, pero también nos están ofreciendo una oportunidad histórica para devolver la ilusión y la esperanza a nuestros ciudadanos y ciudadanas. Nuestras prioridades políticas del inicio de esta legislatura se han convertido en urgencias políticas, sociales y económicas. La Unión ha sobrevivido a todo tipo de crisis y siempre ha salido reforzada. Y esta vez lo lograremos con una respuesta valiente y contundente basada en medios presupuestarios adecuados y a través de nuevos recursos propios. En julio se han sentado las bases y los principios de la recuperación económica y ahora deben ser los Estados miembros los que presenten y lleven a cabo las reformas. Reformas que, como ha planteado el presidente Pedro Sánchez,
deben desarrollarse de la mano de las autoridades regionales y locales y ser destinadas a reforzar la sanidad pública, la transición digital y ecológica justa, así como la cohesión social y territorial y la igualdad de género. En ese sentido, quiero felicitarle, presidenta, por haber reforzado aún más la paridad en el Colegio de Comisarios con el nombramiento de nuestra colega McGuinness. Sigamos haciendo historia y trabajemos juntos para mejorar el estado de la Unión y reforzar la confianza de la ciudadanía en el proyecto europeo. Muchas gracias. Obrigado. Dou agora a palavra a Roberta Metsola por 1 minuto e 30. I join my colleagues, Madam President, of thanking you for your commitment. This last year, our systems have been tested like little else before. We must now be able to respond faster to shared challenges, and we must have common solutions and protocols that work, first of all, to preserve our single market and the Schengen area, to ensure joint procurement becomes the norm, to safeguard our environment and fight climate change, and to protect and create jobs and opportunities for a new generation looking to us for direction and for decimated sectors of our economy. But if 2020 is the year of Corona, 2021 must be the year of Europe, the year of optimism and the year of real solidarity. And this is particularly true in the area of migration. People are still dying on our shores. There are still the same member states responsible for a disproportionate amount of people. We need to give humans at least the same importance that we in this House give to our fish, to our seas and to our crops. Now, the new migration pact must finally make us a union of shared responsibility. Our approach must be permanent and not ad hoc. The bottom line must be every member state showing meaningful solidarity in a system that is fair with those in need of protection, firm with those who are not eligible, and harsh with traffickers. The challenge of our generation is something we can only tackle together. Marbuta ma dan kollu, hemm ukoll ħtieġa li nagħtu protezzjoni lil media indipendenti. Irridu li b'mod ikkoordinat niġġieldu ukoll l-islap. Dmirna hu li nsaħħu lill-ġurnalisti u l-media kontra dawk li jridu jdawfuhom. U rridu wkoll insaħħu l-ġlieda kontra l-korruzzjoni. U nieqaf hawnhekk il-korruzzjoni hija l-kuntrarju ta' dak kollu li l-Unjoni Ewropea tirrappreżenta. Jekk mhux se niġġieldu l-korruzzjoni, jekk dawk li huma involuti fil-korruzzjoni mhux se jitresqu l-qorti, allura nkunu qed nissugraw li titnaqqas il-fiduċja fil-proġett Ewropew. Grazzi. Grazie, onorevole Miller, 1 minuto. Panie Przewodniczący, Pani Przewodnicząca, nie po raz pierwszy Unia staje w obliczu poważnego kryzysu, ale po raz pierwszy jest on tak powszechny i wywołuje tak potężne skutki. W obliczu pandemii takie kroki jak wspólne zwalczanie COVID-u czy wspólny plan odbudowy są działaniami właściwymi. Ale w czasie pandemii zobaczyliśmy też w sposób bardziej jaskrawy niż zwykle wszystkie słabości Unii, które biorą się najczęściej z płytkiej integracji i przewagi trybu międzyrządowego nad wspólnotowym. A przecież tryb wspólnotowy lepiej służy Europie. Głosowanie większościowe jest bardziej funkcjonalne niż jednomyślność w Radzie Europejskiej, przypominająca polskie liberum veto, które w dużym stopniu przyczyniło się do upadku państwa polskiego w XVIII wieku. Potrzebny jest wyraźny zwrot w kierunku obywateli, a nie rządów. Potrzebne są głębsza integracja, efektywna polityka zagraniczna, więcej kompetencji dla unijnych instytucji i usprawniony proces decyzyjny. Jeśli te cele wymagają zmian traktatowych, to trzeba je zainicjować. Debata o przyszłości Europy będzie dobrą ku temu okazją. Dziękuję. Grazie. Onorevole Weiss, 1 minuto e 30, prego. Kære Ursula von der Leyen, kære kollegaer, tak for en god tale. EU står med utrolig komplicerede udfordringer. Mange flere, end da vi begyndte samarbejdet sidste år. Vi skal for alvor til at bestige stejle bjerge sammen, og det kommer til at kræve rigtig meget af os alle. Nogen skal blive bedre til at samarbejde.
Andre skal bruge mere tid på de enkelte sager, mens andre igen skal ture og være mere ambitiøse, især på klimaets vegne. Men alle skal vi huske, at vi kun har fået muligheden for at sidde i det her rum, fordi vælgerne har tillid til os og stoler på, at vi sammen kan gøre Europa et bedre sted at leve og en stærkere rollemodel for resten af verden. Den tillid, den må vi ikke svigte. Om det så handler om at sænke CO2'en max eller hæve hammeren i det øjeblik retsstaten krænkes, så skal vi opføre os ordentligt over for hinanden, over for opgaven og hele tiden med viljen til at levere resultater. Så tak for at have givet mere medvind til et 2030 klimamål langt over 55%. Men ærgerligt, at du ikke beskrev en proaktiv og effektiv bødekasse, der passer bedre på retsstatens ukrænkelige principper i EU. Jeg ser frem til et godt arbejdsår. Grazie, onorevole Schieder. Un minuto. Prego, Andreas. Dankeschön, Herr Präsident. Frau Kommissionspräsidentin, Covid hat in der Tat sehr viel geändert im letzten Jahr. Aber es hat auch wie ein Brennglas auf die Probleme der Europäischen Union, die sich verstärkt haben, gezeigt. Die soziale Spaltung nimmt immer mehr zu. Hunderte, Tausende, Millionen Menschen in unserem Kontinent haben ihren Job verloren, sind Arbeitslosigkeit. Die Steuerlast der Arbeitnehmer steigt, während die Steuerlast der großen Konzerne durch Steuertricksereien und Steueroasen weiterhin ganz gering ist und die Profite auf der anderen Seite massiv steigen. Das Rule of Law wird ignoriert. Es sind die Regierungen von Ungarn und Polen, die die europäischen Grundrechte kaputt machen und in ihrem Land schrittweise zerstören. Wir müssen hier dagegen vorgehen. Und die Migration zeigt, dass wir kein gemeinsames Vorgehen schaffen. Es ist eine Schande von Moria, dass einzelne Regierungen hier in Europa weiterhin blockieren. Das müssen wir ändern. Ich glaube, das sind die Themen, die wir nächstes Jahr ändern müssen. Wir gemeinsam. Andreas, una informazione perché dichiaro aperta la prima sessione di votazione di oggi e i voti saranno aperti da adesso dalle ore 13 alle ore 14:15. La parola all'onorevole Terras, prego Rio, 1 minuto e 30. Vielen Dank, Frau Präsidentin, für Ihre inhaltliche Rede. Mul on hea meel, et Euroopa Liit on tõsiselt võtmas meie mahajäämust teaduse ja arendustegevuse ning uute tehnoloogiate rakendamise valdkonnas. 8 miljoni euro investeerimine kvantarvuti arendamisse on väga õige ja õigeaegne samm. Samuti on positiivne, et mitmedki teised digipöördega seotud arengud loovad meie inimestele parema elu ja töökeskkonna ning avardavad nende võimalusi. Toimiva digitaalse infrastruktuuri rajamine maapiirkondadesse ja äärealadele on äärmiselt vajalik tegevus. Meie ees täna seisvate väljakutsetel ei ole lihtsaid ja lineaarseid lahendusi. COVID-19 viirusest tingitud tervishoiukriis on üheks parimaks näiteks. Kuid lisaks meie igapäevast elu mõjutavale viirusele on äärmiselt murettekitav ka meid ümbritsev julgeolekukeskkond. Oma sõnavõtus ei puudutanud te küsimusi, mis on seotud Euroopa Liidu kaitsevalmiduse tõstmisega. Minu hinnangul ei saa me rahulduda tõdemusega, et Venemaa väljakujunenud käitumismustriga pole võimalik midagi ette võtta. Nord Stream 2 gaasijuhtme ehitamise peatamine oleks ehk selge signaal Venemaa juhtkonnale, et kusagil on piir. Euroopa Liit ei ole paraku veel näidanud, et meil oleks ühine ning selge arusaam meid ähvardavatest julgeolekuohtudest. Selgeks näiteks on kaitsevaldkonna kulutuste märkimisväärne kärpimine järgmises finantsraamistikus. Millised oleksid teie arvates need sammud, mis vastaksid adekvaatselt neile väljakutsetele? Tänan. Onorevole Van Brent, prego Kathleen, 1 minuto. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw van der Leyen, laat me je uitdrukkelijk bedanken voor je toespraak vandaag in het kader van de State of the Union. Eén, omdat ze effectief inging op de grote uitdagingen waar Europa, maar de wereld eigenlijk voor staat. Maar vooral omdat je een toekomstproject geschept hebt. Een toekomst en een project dat hoopvol is. En dat is wat de Europeanen vandaag de dag erg nodig hebben. En in jouw project zie ik één rode draad en dat is
de mens terug centraal zetten. Bijvoorbeeld door ervoor te zorgen dat alle Europeanen recht hebben op een deftig loon. En dat betekent een project rond een minimuminkomen in Europa. Bijvoorbeeld door opnieuw te benadrukken hoe belangrijk de opdracht van onze collega Timmermans is in de Europese Green Deal, waar ook die mensen opnieuw centraal staan. Want het klimaat redden, dat betekent niet de aarde redden. De aarde zal zichzelf wel redden. Nee, dat betekent de mensheid redden. En over mensheid gesproken, en dat vond ik bijzonder sterk. En dat wil ik bijzonder benadrukken. En daar hebt u de steun van onze volledige fractie in. De mensheid heeft geen duurzame toekomst als de mensenrechten daarin niet centraal staan. En uw stevige engagement tegen haat in Europa, tegen antisemitisme, voor vrouwenrechten, voor al die rechten van de LGBTQ-gemeenschap. U hebt echt een hart onder de riem gestoken. En dat, eerlijk gezegd, vind ik dat hoopvol toekomstproject. En dat maakt me trots op onze Europese waarden. En dat maakt me vandaag ook extra trots om Europeaan te zijn. Ik dank u. Grazie Kathleen. Onorevole Spiraki, prego Maria, 1 minuto e 30. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Πρόεδρε von der Leyen, ενώ η πανδημία εξελίσσεται τραυματίζοντας τους πολίτες μας και αλλάζοντας τις ζωές μας, η κοινωνική οικονομία της αγοράς προσφέρει ένα δίκτυο προστασίας. Και αυτό είναι το επίτευγμα της δικής μας Ευρώπης. Και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό από την καρδιά μας. Όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση ως παγκόσμιος παίκτης καλείται να πάρει 3 γενναίες αποφάσεις, ξεκινώντας κατά τη γνώμη μου από τον ρεαλιστικό επαναπροσδιορισμό της σχέσης μας με την Τουρκία. Υπάρχει άραγε κανένας εδώ μέσα, ευρωβουλευτής ή κομισάριος, που να πιστεύει ότι η ενταξιακή προοπτική της Τουρκίας είναι ζωντανή? Η Τουρκία παραβιάζει το διεθνές δίκαιο. Η Τουρκία παραβιάζει το εμπάρκο όπλων στη Λιβύη. Η Τουρκία παραβιάζει το κράτος δικαίου. Η Τουρκία μετατρέπει τα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς σε τζαμιά. Η Τουρκία απειλεί κυριαρχικά δικαιώματα 2 κρατών μελών. Είναι η ώρα να οδηγήσουμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση την Τουρκία στη συμμόρφωση με το κράτος δικαίου. Είναι η ώρα να οδηγήσουμε την Τουρκία ως Ευρωπαϊκή Ένωση στη συμμόρφωση με το διεθνές δίκαιο. Η δεύτερη γενναία απόφαση είναι η πραγματική αλληλεγγύη για το προσφυγικό. Πράγματι θα φέρετε το νέο πακέτο. Το νέο πακέτο όμως αυτό πρέπει να περιλαμβάνει υποχρεωτικό επιμερισμό των ευθυνών. Καθώς υπάρχουν χώρες οι οποίες δρέπουν τους καρπούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ελέγχονται για την εφαρμογή του κράτους δικαίου και συγχρόνως δεν εφαρμόζουν κανέναν από τους κανόνες της αλληλεγγύης. Ως Ευρωπαίοι χρειαζόμαστε κανόνες αλληλεγγύης και αυτούς πρέπει να εφαρμόσουμε. Και το τρίτο αφορά τη στρατηγική μας αυτονομία. Είναι απαραίτητο η νέα εποχή να πάει χέρι-χέρι με την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, την ψηφιοποίηση αλλά και τη δυνατότητα να μην αφήσουμε κανέναν πίσω. Ας δώσουμε, αγαπητή κυρία Πρόεδρε, ας δώσουμε, αγαπητοί Επίτροποι, στους πολίτες μας την ασφάλεια, τις ευκαιρίες, την προστασία και τη ζωή που μας αξίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Grazie onorevole Pizzua, prego Tonino, 1 minuto. Grazie presidente. Poštovana predsjednice komisije, Europska unija odavno nije više eksperiment nego politička činjenica, jedinstvena u povijesti. Međutim, Europska unija je danas na prekretnici. U prvim tjednima pandemije mnogi su pitali hoće li Europska unija iz ove krize izaći ista, promijenjena ili neće ni izaći. U kratko vrijeme koronavirus je ugrozio baštinu Europske unije izgrađenu proteklih desetljeća. Govorom o stanju Unije ponudili ste razloge za novi europski optimizam, kao dogradnju dogovora postignutog ljetos i velikih očekivanja građana, koji itekako osjećaju posljedice ekonomskih nedaća bez presedana u novije doba. Iskoristimo krizu, ostvarimo zeleni plan, nastavimo proces digitalizacije, pokrenimo zdravstvenu uniju, uložimo više u znanost i istraživanja, oslanjajući se na jaku kohezijsku politiku. Na primjer, otoci su energetskom tranzicijom dokazali da mali pomaci mogu imati veliki učinak. Naš oporavak i rast moraju biti održivi, a isplata europskih sredstava utemeljena na vladavini prava. Jačajmo zajedničku vanjsku i sigurnosnu politiku kvalificiranim odlučivanjem te obnovom politike proširenja zajamčimo snažniju uniju u sve kaotičnijem međunarodnom okruženju. Hvala. Grazie onorevole Zorrinho, prego Carlos, 1 minuto. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado também, Sra. von der Leyen, pelo entusiasmo e motivação que nos transmitiu.
De facto, este não é apenas debate sobre o Estado da União. Este é debate sobre a sobrevivência da União. Os europeus e o mundo precisam de uma União Europeia forte e resiliente. A Sra. Presidente percebeu que é preciso medidas concretas, mensagens diretas, que toquem nos problemas que cada dos nossos concidadãos vivem neste momento. Respostas rápidas, com sentido solidário aos desafios imediatos colocados pela pandemia. É preciso lançar novo ciclo de esperança. Responder, recuperar, transformar. Responder pondo em prática os instrumentos solidários que já temos, mas temos que os pôr em prática. Recuperar, adaptando os processos institucionais e tendo recursos próprios. E transformar com todas as estratégias que conhecemos no digital, na energia, na afirmação multilateral da União Europeia. É desafio que temos que estar à altura. Muito obrigado. Grazie, onorevole Molnár. Un minuto, prego. Köszönöm a szót, elnök úr. Az Európai Unió talán még soha nem állt akkora kihívás előtt, mint éppen most. De ezek a rendkívüli idők rendkívüli tetteket hoztak ki Európából. Itt született meg minden idők legnagyobb uniós mentőcsomagja, védve az európai munkahelyeket és az európai polgárokat. Van azonban egy miniszterelnök Európában, egy Orbán Viktor nevű, aki vétóval fenyegeti ezt a csomagot, pusztán azért, mert szerepel benne a jogállamiság feltételrendszere. Az ok egyszerű. Azért nem akarják a jogállami feltételt, mert ezt az uniós pénzt is el szeretnék lopni Magyarországon. Kérem képviselőtársaimat, tegyék fel maguknak a kérdést. Az önök által képviselt tisztességes európai polgárok azért dolgoznak, hogy az ő pénzükből legyen Magyarország leggazdagabb embere Orbán Viktor, akinek a rendszere megszállta Magyarország legnagyobb internetes újságját, elfoglalja és megszünteti a Klubrádiót, most pedig legutoljára kultúrharcos támadást indított Magyarország régi egyeteme, a Színművészeti Egyetemmel szemben, és most csak az Orbán rendszer elmúlt néhány hetéről beszéltem. Mert ha az önök által képviselt európai polgárok nem ezért dolgoznak, akkor arra kérem önöket, hogy foggal, körömmel ragaszkodjanak a jogállamiság feltételéhez, mert ezzel nem csak Európát védelmezik, hanem tisztességes magyar emberek millióit is megvédik a saját tolvajkormányukkal szemben. Köszönöm a szót, elnök úr. Sì, onorevole Silva Pereira, prego Pedro, un minuto. Microphone. Ok. Senhora Presidente da Comissão, 2 pontos. O primeiro sobre o Reino Unido. E a mensagem é simples. Nós desejamos bom acordo para uma relação futura que sirva os interesses das duas partes, mas a União Europeia não pode fazer segundo acordo com quem diz que não vai cumprir o primeiro. É tão simples como isso. Para que possa haver novo acordo com o Reino Unido como desejamos, é preciso que o governo de Boris Johnson assegure o total respeito pelo acordo de saída que assinou e que é uma obrigação clara de direito internacional. A segunda mensagem diz respeito ao seguinte: a União Europeia enfrenta muitos desafios, mas nenhum é mais decisivo do que estar à altura dos anseios dos cidadãos na resposta a esta crise económica devastadora causada pela pandemia. A proposta do Conselho pode e deve ser melhorada nas negociações com o Parlamento, mas todos devem recordar o essencial. É preciso que o dinheiro chegue à economia e chegue depressa à economia real. Os cidadãos europeus não compreenderiam mais demoras e falhar na resposta à crise é falhar em tudo e é pôr em risco o projeto europeu. Grazie onorevole Silva Pereira, era l'ultimo intervento. Adesso la parola alla Presidente von der Leyen per la sua replica. Prego Presidente. Honourable members, listening to today's debate, we see where the state of our union is. And this is the sign of a very strong democracy. It showed all the ideas, all the projects, all the demands. It also reveals a lot about this period of uncertainty and change we are in. And I listened carefully
to your demands, to your fears, to your anxieties and the questions, because your voices are the voices of the European people that you represent. So thank you very much for this enormously inspiring debate over many hours. I've heard that what you've said on the urgent need to come forward with a European solution to Europe's challenge on migration. And I heard, I think the message, like my message, we need to step up, all of us. Next Wednesday, as I've said, the Commission will come forward with a new pact on migration. And at the heart of it is a commitment to a more European system. I can announce that we will abolish the Dublin regulation and we will replace it with a new European migration governance system. It will have common structures on asylum and return, and it will have a new strong solidarity mechanism. I'm very much looking forward to the debate. Let's discuss it. There will be points where we agree. There will be points where we disagree. I heard very interesting proposals that we should take into account. I know that I'm partly preaching in the wrong church when I say at the very end, the most important part is that we come to a result. But I know the German presidency at our side, the German presidency also wants to have a result on the migration topic. So I'm looking forward to the next days and weeks. We're going to discuss that subject. Beim Thema Klimaschutz. Ich habe das chinesische Sprichwort sehr wohl gehört. Ich zitiere den Kollegen, fordere viel von dir selbst, erwarte wenig von den anderen. Wenn ich mal den ersten Teil nehme, den kann ich voll unterschreiben. Fordere viel von dir selbst. Es ist richtig. Wir müssen zeigen, dass es möglich ist, erfolgreich zu wirtschaften, ohne Raubbau an unserem Planeten zu treiben. Ich setze auf die Kraft unserer Ingenieure, unseres Mittelstandes oder kleinen und mittleren Unternehmen, die häufig zu Recht heute erwähnt worden sind, die zeigen können, dass eben doch Innovation und Klimaschutz Hand in Hand gehen können. Und zu Recht ist angefordert worden vom Kollegen Pieper, dem Mittelstand bei diesen Diskussionen ganz konsequent seinen Raum einzuräumen. Wir sind uns völlig darüber im Klaren, es geht nur mit dem Mittelstand. Ohne den Mittelstand wird es nicht gehen, nur mit dem Mittelstand. Aber umgekehrt wissen wir auch, der Mittelstand ist das Rückgrat unserer Wirtschaft. Der Mittelstand zeichnet sich aus durch diese Fähigkeit, in den vielen, vielen Feldern, in Nischen Innovationen zu machen, die dann dazu führen, dass in diesen Nischen wir Weltmarktführer sind. Also dieses Innovation nutzen, die Nischen nutzen, nach vorne gehen, das ist das Signum unseres Mittelstandes und darauf setzen wir auch hier bei dem Fortschritt, den wir brauchen. Wir können zeigen, dass die Kreislaufwirtschaft funktioniert. Wir können zeigen, dass Produktion ohne Treibhausgasemissionen möglich sind. Heute ist öfter der Begriff Wasserstoff zu Recht gefallen. Die Leuchtturmprojekte, die wir gemeinsam auf den Weg bringen werden. Wenn es zum zweiten Teil des Sprichwortes kommt, erwarte wenig von den anderen, da bin ich nicht mehr mit einverstanden. Wir müssen sehr viel von den anderen erwarten. Das heißt, dass ich nicht leugne, dass wir maximal 10% der Treibhausgasemissionen als Europäer sind. Aber umgekehrt wird doch ein Schuh daraus. Wenn wir mal den Carbon Border Adjustment Mechanismus nehmen. Am liebsten wäre mir, wir müssten ihn nicht einführen, nämlich dass andere Länder, die zum Beispiel zu uns exportieren, also wir hier importieren, dass andere Länder ihr ETS-System, ihr Emission Trading System so gut einrichten, dass sie von mir aus gerne den Preis auf CO2 setzen, dieses Geld zu Hause bei sich behalten und wir nicht durch einen Carbon Border Adjustment Mechanism die Schranke einsetzen müssen, dass wir nicht ein Carbon Leakage haben. Andere Länder müssen vorangehen ebenfalls. Aber wir haben in Europa zurzeit die Technologieführerschaft. Und ich setze darauf, weil ich der festen Überzeugung bin, dass die Menschheit alles tun wird, um diesen tödlichen Klimawandel zu stoppen. Wir wissen, dass wenn wir ihn nicht stoppen, zu Recht wurde er sagt, dem Planeten macht es zum Schluss nichts aus, aber der Menschheit auf dem Planeten, dass wenn wir diesen Klimawandel stoppen wollen, dann wird es in diese neuen Technologien gehen. Und dann möchte ich, dass Europa
vorne ist, dass Europa diese Technologien in die Welt exportiert, dass Europa in der Lage ist zu zeigen, dass es funktioniert und dass wir der Exporteur sind. China führt jetzt ein Emission Trading System ein. Sie haben bei uns, das ist gut, Erfahrungen mitgesammelt. Das ist der Schritt in die richtige Richtung. Wenn wir zeigen, dass wir einen erfolgreichen Binnenmarkt, eine erfolgreiche europäische soziale Marktwirtschaft haben können, mit gleichzeitig Klimaschutz, mit der Transformation über den European Green Deal und das Digitale, dann sind wir auf dem richtigen Weg. Es kam bei dem Thema Next Generation EU die Bemerkung aus Schweden, warum sollten die Schweden das eigentlich machen, Next Generation EU mittragen? Why give money? War so ungefähr der Satz. Well, I just want to answer that I met with CEOs from Sweden and one CEO from a very well-known car company explained to me that this car company actually is very important and crucial in Sweden, and it's a car company that is giving its share to the prosperity of the country and is giving good and qualified, creating good and qualified jobs in Sweden. But he told me that the car company cannot build a single truck in Sweden on its own, because it needs the spare parts from other countries in the member states in the European Union. It needs the supply chains all over Europe. So it is in the common interest of Sweden and the European Union that we bounce back to prosperity, that we restore the supply chains. This is going to pay back to Sweden 1,000-fold and is the right investment to do. So this should be the answer we should give to the question that was raised. Honourable members, throughout history, wars and pandemics have changed the course of the world. And that is certainly true for our continent. And it will certainly be true for this pandemic. In front of us is an opportunity of a lifetime to shape that change. The change will happen, but let's shape that change and not to be shaped by it. But we can only do that if we do this together. And what I heard today was, not in all cases, but in the vast majority of cases, most encouraging. I invite all of you to embark on this historic journey together. You listen to me quite a while, I know. I listen to you. I think we have a plan, we have the investment, and I think this will be the year now of implementation, implementation, implementation. This is for me the most important part now. I heard it many times. Yes, the concept is right. Yes, there are good ideas. Yes, you have a roadmap. Yes, you have the investment. Now implement, deliver, deliver, deliver. Our duty is to design our destiny, and I want to go on this journey together with you. Thank you so much. Grazie Presidente. Per i non iscritti, onorevole Gonghiosi, prego. Madam President, credibility is essential if you want to implement reforms or your ambitious agenda, and it is also essential if you want to speak a single voice in international affairs and show an alternative to democratic opposition in Belarus or elsewhere. Implementing the rule of law criteria is an issue on which the Commission is not credible on. I just want to remind you that the MFF proposal, which was brokered by the Commission and the Council, was rejected by this chamber exactly on that grounds and for that reason. We have so many times heard your words on no compromise on rule of law that we all know it by heart and we are somewhat bored of it. And I'm also happy to hear that the Commission is going to compile a report on rule of law, and I will be very happy to read it, and I will be very glad to come back here and debate on it. But I'm afraid that it will have absolutely nothing new to say to me, on my country at least, Hungary,
where my country stands on rule of law. The criteria that you have set out, judicial independence, press freedom, institutional checks and balances, corruption, I can tell you exactly where Hungary stands on this subject and on this issue, and you can save your time and energy. This week I was very happy to come here and listen to the Commission Vice President Vera Jourova stand up for linking EU funds to rule of law, saying who doesn't understand the talk about values will understand the language of money. After this, I was curious to come here and hear some details and specifics from you about what this will really entail. But now I'm a bit suspicious that once again the money talks will work backwards and in another way. Last time we discussed here in this chamber rule of law in Hungary and heard from the Commission that there will be no compromise. A few days later, a German minister, your successor to the Ministry of Defense in Germany, Ms. Karrenbauer, arrived to Budapest to sign one of the greatest contracts on arms deals in the history of Hungary with the Hungarian government. Is there anyone surprised here why there is little, if any, progress on this issue vis-à-vis Hungary? Ms. von der Leyen, when will you back up your words with action on rule of law? Thank you. Presidente Aubry, un minuto per lei. Merci, Monsieur le Président. Madame von der Leyen, après ces presque 3 heures de débat, j'ai l'impression qu'on a un peu assisté à un dialogue de sourds, pour être honnête. Nous vous avons parlé justice sociale, égalité, climat, lutte contre l'évasion fiscale. Vous nous avez répondu compétitivité, stabilité, marché unique, soutenabilité fiscale. Voici vos mots. Mais ce qui me trouble le plus, c'est votre manque d'honnêteté. D'abord parce qu'à aucun moment dans votre discours, vous nous dites comment le plan de relance sera financé. Est-ce que vous comptez jouer à l'euro-million ou pensez-vous avoir un vrai plan pour des ressources propres au niveau européen, une taxe sur les transactions financières, taxer les plus grosses fortunes, taxer le dumping écologique? C'est la seule manière d'éviter aux citoyens européens de payer la crise. Et puis deuxième chose, des ONG vous alertent déjà, vous bidouillez les chiffres. Votre objectif de réduction des émissions de gaz à effet de serre de 55% d'ici 2030 n'est en réalité qu'un objectif de 49%, puisque vous changez la méthodologie en incluant les puits de carbone comme les forêts. Alors si vous préférez comparer maintenant des poires à des bananes ou n'importe quelle autre expression qui démontre aujourd'hui que si vous continuez à maquiller les comptes, alors plus personne ne vous croira. Et en parlant de comptes, vous devez bien sûr rendre des comptes aux citoyens plutôt que justement les maquiller. Merci. Prego Beata, un minuto. Szanowna Pani Przewodnicząca, Panie Przewodniczący, dużo mówiła Pani o solidarności, o ochronie godności miejsc pracy. Bardzo dobrze, że te tematy są przez Panią dostrzegane i poruszane. Mówiła Pani też o równości szans rozwoju, ale jednocześnie zgłasza Pani pomysł zwiększenia, przyspieszenia redukcji CO2 do roku 2030, co wyklucza całe regiony i wielu Europejczyków z szansy na to, żeby właśnie taką godną pracę mieć. Trzeba walczyć ze zmianami klimatycznymi, to jest konieczne, ale trzeba to robić racjonalnie. Druga kwestia, do której chcę się odnieść i która, mam nadzieję, również zostanie przez Komisję uwzględniona, a przynajmniej pochylicie się, a bardzo proszę Pani Przewodnicząca przede wszystkim nad tym się pochyliła, to by fake newsy nie stawały się podstawą walki z praworządnością w poszczególnych krajach, bo tak właśnie stało się między innymi w przypadku Polski oskarżanej o to, że łamie prawa osób, które promują ideologię LGBT. Dziękuję bardzo. Grazie. Presidente Keller, un minuto.
Thank you. You said it yourself. Now is the time for implementation. Now we had the announcement of which we share many of them. But of course, the important task is to put all of that into life. And I want to thank you for your strong words when it comes to human rights, be it on the human rights of refugees, of LGBTI people, also human rights in Russia and in China. And the question is, what are the consequences of those words? How will we put them into action, into life? What actions will follow? I think it's very important to make sure that our policies are coherent so that we're not exporting weapons and then are surprised about refugees, that we're not subsidizing fossil fuels and then wondering about climate change, and that we also don't put profit over human rights when it comes to our external relations. And I'm there thinking about the relations with China, where there's lots of important talks going on, but also, for example, when it comes to Russia. Thank you very much and good luck, and we're ready to support. Thank you. Grazie, onorevole Meuthen, prego, 3 Minuten per lei. Frau Kommissionspräsidentin, Herr Parlamentspräsident, geschätzte Kollegen! Frau von der Leyen, Sie hielten uns heute hier eine höchst pathetische Rede zur Lage der Union. Diese Titulierung Ihrer Rede geschieht fraglos mit Bedacht. Sie ist jedoch letztlich nur ein weiterer schamloser Etikettenschwindel der Kommission. Die Anleihe ist klar. Sie ist eine Übertragung der Reden zum State of the Union, wie wir sie von Präsidenten der Vereinigten Staaten kennen, oder zu Reden zur Lage der Nation, wie sie zuweilen auch europäische Staats- und Regierungschefs vornehmen. Die Sache hat nur einen entscheidenden Haken, der durch diese Wortwahl kaschiert werden soll. Die Vereinigten Staaten von Amerika sind ein Staat. Deutschland, Frankreich und Italien sind Staaten. Die Europäische Union aber ist kein Staat. Und Sie, Frau von der Leyen, sind keine Staatschefin, und wenn Sie noch so gern eine wären. Da können Sie noch so viele lange Reden zur Lage der Union schwingen. Und ich versichere Ihnen, wir werden Sie in Ihrem schon viel zu weit fortgeschrittenen Ansinnen, die EU zu einem eigenen Staatswesen auszubauen, samt ganz eigener Ausbeutungsrechte der Bürger durch die Gewährung von Besteuerungs- und neuerdings auch von Verschuldungskompetenzen, wir werden das erbittert bekämpfen. Die EU, merken Sie sich das bitte, ist kein Staat. Und wir werden uns mit allem, was in unseren Möglichkeiten steht, dafür einsetzen, dass sie auch niemals einer wird. Wenn Sie in der üblichen Heuchelei dieses Hauses wie auch der Kommission uns deshalb zeigen, wir seien Europagegner oder wir seien gar Feinde Europas, dann rufe ich Ihnen entgegen, nicht wir sind hier die eigentlichen Feinde Europas, nein, Sie sind das. Denn die Ideale, auf denen unser wundervoller und vielfältiger Kontinent historisch und kulturell fußt, sind die Ideale der Freiheit und der Demokratie. Beides treten Sie hier durch Ihre Superstaatsfantasien mit der entsprechenden Macht über die Bürger Europas mit Füßen. Sie nutzen derzeit die Corona-Krise, die zwar tatsächlich eine Krise ist, aber keineswegs eine so beispiellose Katastrophe, wie Sie uns weismachen wollen, ganz gezielt zur Anmaßung immer weiterer Kompetenzen auf die Ebene der EU, wo sie in keiner Weise gerechtfertigt ist. Covid-19 kommt Ihnen tatsächlich höchst gelegen. Sie sprechen von einem beispiellosen Gegensteuern in einer beispiellosen Krise. Sie finden darin die willkommene Gelegenheit zu einer immer weiteren Vergemeinschaftung. Sie sprechen von einem Wiederaufbaufonds, Recovery Fund, als befänden wir uns am Ende eines desaströsen Krieges mit verwüsteten Städten und Millionen zu beklagenden Toten, wie das 1945 der Fall war. Das ist Unfug. Es ist eine bewusste, gezielte Überzeichnung dieser Krise, die wir durch Covid-19 und übrigens auch durch völlig überzogene Lockdowns des Wirtschaftslebens tatsächlich haben. Ihr sogenanntes Gegensteuern durch Verschuldungs- und Besteuerungsorgien, Frau Kommissionspräsidentin, wird uns nicht aus der Krise hinaushelfen. Im Gegenteil. Ich sage Ihnen, es wird die Krise noch verschärfen, weil es uns auf einen völlig falschen, einen im Wesenskern sozialistischen Pfad führt. Nicht zufällig applaudieren Ihnen hier in diesem Haus die Grünen und die Kommunisten am allerlautesten. Und da frage ich, wie geschichtsblind kann man eigentlich sein? Die Lehren des zu weiten Teilen und für hunderte Millionen Menschen schrecklichen 20. Jahrhunderts, Sie haben sie immer noch nicht begriffen. Sie sind auf einem verhängnisvollen Irrweg. Der Preis wird ein enormer sein, nicht für Sie persönlich, sondern für die Bürger, deren Interessen Sie zu vertreten hier vorgeben. Dankeschön. Presidente Scholz, a lei la parola. Thank you, Mrs. President. You took today here a lot of commitments, which is the right way to do things. But I think now the expectation of people is to start to deliver. After 1 year of mandate, after more than 6 months during this crisis,
I think now a lot of people wait to deliver results, to come with legislative proposals. But first of all, in order to give credibility to all this project and to all this amount of money committed on behalf of Europeans, I think we have to insist on two main things. And you mentioned this in your intervention today. First of all, to clearly connect money with values, resources with values. This is an important pillar for a real European Union. And second, to reinforce new own resources. This is the only way to build a real European project. So we expect very clear results on this direction. I hope that the Commission will be on behalf of the Parliament in order to fight for that. So if the first step in order to rebuild our European credibility was to come with a plan, with a vision, this is done. In my opinion. Now the second step is to start to deliver and to implement these results, and we have to work together on it. Because I heard here about people don't hearing or not seeing really what's happened. I think only those who don't want didn't perceive the fact that we really progress on it. Thank you. Onorevole García Pérez, prego, Irache. Señor presidente, yo creo que hoy hemos hecho un buen ejercicio aquí de escucharnos las diferencias que evidentemente existen, pero también de escuchar todo aquello que nos une, que es mucho. Y hemos podido oír lamentos, pero también hemos oído propuestas. Por cierto, señora von der Leyen, si yo fuera usted, estaría muy orgullosa de escuchar las críticas de la extrema derecha que ha recibido durante esta sesión plenaria, porque demuestra muy mucho el compromiso con construir más y mejor Europa. Tengo una cosa muy clara. ¿Europa será social y justa o no será? ¿Europa será verde y sostenible o no será? ¿Europa será feminista o no será? Porque todos esos son los valores que nos unen como proyecto, la igualdad, la justicia, la tolerancia, la solidaridad. Y esos son también los valores que van a hacer posible la supervivencia del proyecto europeo. Hagamos de este momento de crisis también una oportunidad y seamos capaces de entender que es el momento de estar cerca de los más vulnerables y de pedir un esfuerzo, por supuesto, que también a quienes más tienen, para poder sostener el modelo social europeo, para poder avanzar en la lucha contra el cambio climático, para poder abordar el pilar social europeo. Esa es nuestra tarea en estos momentos y debemos ser conscientes de que hay hoy muchísima gente pasándolo muy mal, con miedos, con incertidumbres, con angustias y que solo tienen una cosa, la esperanza que Europa responda a sus problemas. Por lo tanto, es nuestra responsabilidad, pero sobre todo nuestra obligación. Muchas gracias. Grazie, onorevole Danjean. Prego, 1 minuto e 30 per lei. Madame la Présidente, à chaque débat, j'entends des collègues nous expliquer qu'ils ne sont pas anti-européens, mais que la seule Europe qui marcherait, ça serait une somme d'États avec des coopérations minimales. Et cette Europe, chers collègues, nous l'avons eue au début de la crise sanitaire. L'Europe du chacun pour soi, du chacun chez soi, du repli et des coopérations minimales. Je ne crois pas que le bilan ait été très satisfaisant. Pour autant, il faut être lucide, Madame la Présidente, chers collègues. L'échec de cette Europe du repli n'a pas, comme par magie, rétabli la confiance dans l'Europe intégrée que vous nous proposez. Mais aujourd'hui, je vous rejoins, il y a une opportunité. Il y a une opportunité historique pour que l'Europe prouve qu'elle peut être une ambition et une solution pour l'avenir et pas une utopie du passé. Vous avez eu un discours volontariste que je salue. Vous avez eu un discours avec beaucoup d'ambition, dont beaucoup rencontrent celle de notre groupe. Notre rôle désormais va être de mettre en application cette feuille de route très ambitieuse. Et attention parce que la tâche ne sera pas simple. Nos concitoyens attendent des actions concrètes, visibles, rapides, qui répondent à leurs préoccupations et pas simplement des bonnes intentions. Il nous faudra donc veiller d'abord à des budgets
qui permettront d'atteindre ces ambitions en matière de solidarité et d'autonomie stratégique. Et permettez-moi d'exprimer quelques doutes par rapport aux prévisions actuelles, qui dépendent d'ailleurs beaucoup des États membres. Je pense en particulier à la défense, qui n'a pas été beaucoup abordée, malheureusement aujourd'hui. Je pense aussi à l'agriculture, qui n'a pas été beaucoup abordée autrement que par le Green Deal, mais qui constitue le socle de notre autonomie alimentaire, et c'est quelque chose que nous ne devons pas sacrifier. Madame la Présidente, il va falloir aujourd'hui travailler à la mise en œuvre rapide de cette feuille de route, et il faudra s'assurer que les budgets suivent, et aussi, je dois conclure là-dessus, que nous ne ferons pas une politique déconnectée des réalités, parce que nous sommes parfois dans une bulle institutionnelle, nous, députés y compris, qui est parfois éloignée des préoccupations de nos concitoyens. Nous devons veiller à rapprocher les peuples de ces institutions. Grazie. La discussione è chiusa. Ringrazio la Presidente e anche i suoi colleghi del Collegio per la presenza in aula, il Consiglio e tutti coloro che sono intervenuti. Bene, grazie. Here I put you the seat numbers. There is my... Thank you very much. Let us continue with the session, if possible.